Nɛr malä kɛ nhiam, kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia kɛ mal. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak, banɛ ruac ɛnɔ kɛ la rik kiɛ ŋuan ɛ kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ bia kɛ mal. Bia kɛ mal, bia kɛ mal, bia kɛ mal. Tëëkɛ ti car in lat gua̱a̱th ɛmɛ ti gör bä nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Ɛn walɛ, tëëkɛ major breaking development mi tuɔɔrɛ wi̱i̱ kä South Sudan. President Salva Kiir Mayardit tëëkɛ ni riɛ joc rɛy kuäärädɛ. Kä ni rɛ tɔ lɛt kɛn kä National Parliament. Ɛnɔ, cɛ Ramadan ɛn la speaker kɛnɛ deputy dee cɛ kɛ joc ɛn da̱ŋ rɛw. Ni da̱ŋ rɛw ti cɛ joc at the same time. Ni ti la kuar. Kɛnɛ tɔ cikɛ jääny rɛy kuäär kädiɛn kɛ ca kuany ni wal. But in tämɛ cɛ kɛ joc. Ɛmɛ dee lam ɛ nhiam. Rɛwdɛ, ɛnɔ, dhɔrɛ cual kɛ mɔ Northern Bahr el Ghazal. Tëë ni da̱ŋ ti ca yiɛn ti wa kɛn jäl kɛn. Tëëkɛ wɛl mi pay ben. Wɛl mɔ cualɛ Mango. Wɛl mɔni ca jɛ kɛpɛ polisni, wɛl mi cualɛ Mango kua kui̱ny mi ŋäc yɛnɛ. Dunɛ kuacä jɛ pay jɛ nɛnɛ tämɛ lo ca ni rɔ ya kɛp nɔnɔ. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ warning mi a thop. Warning ɛmɔni. Ɛnɔ, kuɔlɛ wee kä ni tin kɔn tin la do̱r South Sudan. Tëëkɛ ni ti ci ruac gua̱a̱th ɛmɛ ram kɛl kɛ SPLM Secretary General. Jɛn ni, ciɛ cuɔ̱ŋ ko dee ni ti kɔn ti la ŋuɛni. Dee kɛ moc kɛ mɛc, ko bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Ɛ jɛn the only way. Ɛ jɛn mɔ ci cuɔ̱ŋ go̱r jɛn ɔ dee naath dee kɛ ruac kɛ kuarkiɛn. Ko ca kɛn use ca kɛ dee arm ca kɛ dee moc kɛ mɛc. Ɛnɔ ko bikɛ do̱rkiɛn. Ɛnɔ, dee kɛn kɛ gaŋ. Ŋäc kɔn diaal ɛnɔ, what does this mean? Ɛnɔ, mi ci kum mi cɛ fail, ɛ lo̱ cɛ na cɛ kɛ gaŋ ŋum la latkɛ. La yɛn ji̱ dhuaar mɔ la gaŋ yɛ ro̱dun. Ɛ jɛn ku kɔn la tekɛ Nuɛr White Army kɛ jɛ mɔ ti ja̱a̱ŋ dee kɛ thi̱n. Ɛnɔ gaŋ na ro̱diɛn kɛ Murle kä gaŋ Nuɛr ro̱diɛn kɛ mi dee kɛ näk kɔni. So jɛn ta̱a̱dɛ. So mi jiɔk na dhɛn ɔ yɛn cia rɔ̱dun dee kɛɛp kiɛ cia dee tekɛ duɔ̱ɔ̱r dee nu gaŋ jɛ ma ram mɔ cɛ plan ɔ yɛn bɛ yɛ näk kiɛ cɛ bi go̱r ɔ bia wee wee nhiam. So nɔmɔ dee la kɛn tin kɔn bi kɔn kɛ la den walɛ. Gua̱a̱th mɛni. Question in nhiam ni ɣöö nɛnɛ, ŋu mi wuɔc kɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Salva Kiir Mayardit, ŋu wuɔcɛ ram da̱ŋ la speaker ɔ kɛ wuɔcɛ jɛ, mɛni deputy speaker. Ɛnɔ, ŋa̱cɛ tin kɔn dɔ̱ŋ ca riɛn la̱t, but kua kui̱c kä yɛ ŋu mi ŋäc yɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ca joc gua̱a̱th mɛ kɛ nɛy tin kɔn tin ci lɛr ɛlɔ̱ŋ, especially ram mi lɛt kä Transitional National Legislature, ram da̱ŋ la House of Speaker, ala Jema Nunu Kumba, kɛnɛ deputy dɛ, mi cɔalɛ Paramina Awerial, ca kɛ joc kɛn da̱ŋ rɛw. Why? Ŋu joc Kiir Mayardit kä mɔ? And I believe kɛ ni̱n tɛ pay wä diɛw jɛ cia liŋ ɛlɔ̱ŋ bä. Diɛw jɛ kua cäŋ kä 30, kiɛ cäŋ kä 4 wä cäŋ kä 5. Ɛnɔ, ca la do̱ cikɛ tekɛ duɔl kɛnɛ kɔn la kua̱r kumɛ, SPLA-IO, SPLA, SPLA kiɛ SPLM tin kɔn in piny Kiir Mayardit. Wa cik duɔl rɛy kä Juba, kä duɔl kɛnɛ lo, ca mi cuali vote of no confidence ca jɛ nyuɔth kɛ jɛn kui̱ ciek ɛmɛ. Mi nyuɔth ɔ ciek ɛmɛ ca jɛ wuc already, ca jɛ go̱r. Ɛnɔ bɛ la ram dan la speaker. Ɛnɔ kuat kui̱c ɛnɔ ŋu mi tuɔɔkɔni. So ɛn ɛmɛ mi ca lat ɛn ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi dee join gua̱a̱th thilɛ ji̱ riɛk, you can join me. 'Cause go̱r kɔn ban kɔn lat kɛ rin banɛ kɛ ŋa̱c ɛnɔ kɛ ŋuni. So more information ka thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kɛn kui̱ nɛn ti ca woc tini. Ɛn a woc kɛ kɛ, you know, ŋäc kɔnɛ, Kiir Mayardit jɛn is still looking for solution. Kiɛ go̱o̱rɛ jɛn ɔ derɛ nɛy tin kɔn tin a dɔ̱ŋ guic jɛn ɔ dee wecdɛ rialikä kiɛ ruecdɛ dee jɛ rialikä, kɛn dee kɔn la kuanyɛ. So la ram ma kuanyɛ, bɛ ram ma woc, bɛ ram ma kuany, bɛ ram ma woc. Cäŋ pay ji̱ kuany pan, bɛ ji̱ bi woc ɛ walɛ. Gɛyɛ nɛy diaal lɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n, 'cause ɛ ram mɔ mi pay kuany ba i̱ woc ɛn tämɛ, ɛ cɛk. Kä ji̱n pay kuany dɔ̱ŋ dee lɛ settle, dee lɛ tekɛ, dee lɛ ŋäth ɛ nɛɛku. Advice i̱ ɣöö jɛ yut a cäŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ deri lɛ tekɛ rut kiɛ deri tekɛ cök. Deri lɛ yath piny cak thil jɛn cä cak go̱r jɛn ɣöö ba ji̱ ŋa̱c jɛn ɣöö ji̱ ram mi gɔaa kiɛ ji̱ ram mi tëëdi. La ya yurɛ ni ji̱ raar in gua̱a̱th mɔ. Jɛn kuɛ nɛn ɣöö tëë ni di kual kɛ rot in kɛ yio̱w ti la jɛ trust kɛ lot of money. Then in the end bi ji̱ woc then bi go̱r bi rɔɔd kual. Okay, ci kɔn diaal kɔn in lak rot in canɛ kɛ nɛn gua̱a̱th mɔ ni. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, kumɛ SPLM ki piŋ Kiir Mayardit, a ŋäc kɔnɛ kɛ kɛn ni̱n ti̱ti̱ cɛ te gɛw gɛw tëë lat kɛ rɔ̱diɛn, ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ cieŋ mi ŋäc kɔnɛ, ɛnɔ, wec cɛ tekɛ mal, ŋäc kɔn diaalɛ. Thilɛ mal mi te thi̱n, ɛnɔ, ɛn ber kɛ mal mak thok. Wec thilɛ mal mi te thi̱n, ɛnɔ, kɛ ŋäc kɔn diaal i̱ diaal, wek kɛ ɛn ber kɛ mal mak. Ɛn gɔaa mac. Cäŋ Kuɔth. Ɛn gɔaa, malɛ, malɛ. Thank you, mal mi gɔaa. Okay. Gɔaa mi ci liŋ ɛn mɛ, mi latdɛ mɛ gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ, mi tɛm mi guic ji̱ dee mat thi̱n. Ti lat kɛ Kiir Mayardit rɛy wi̱i̱ kä Juba. Ɛn wän la lat report ni bäkɛ lat kä my YouTube channel. Ŋuɔ̱t ɛ bä lat kɛ thi̱n. Ɛn ɔ lan right now cɛ lɛ go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee na dee kɛ thiec why ɛŋu mi la ran wec kɛ Kiir Mayardit ɛ kä bɛ ran diɛn bɛ nyɔm mi kuany jɛ. Ɛ cäŋ kɛn jääny bɛ ji̱ woc kä pay ji̱ kuany. Ɛŋu guic mɔ la problem there, ɛŋu tuɔɔk ɔ? Okay. Kɛn ɛmɛ kɔ lar ji̱ mal gua kɛn cum dial dɔ̱ŋ la lat kɛ media kɛ nyiŋ Facebook ni nyiŋ cum dial kɛ lät. Ɛ di gɛth kɛ na kɛ gat tian ŋi̱i̱c kɛ kɛ duɔp gua lar ji̱ tɛ luac kɛ dun Kiir Machar, dun Kiir mɔnɔ. Ŋot ɛ ɛn ran kuecä mi bat kan kuecä mi cɛn cup thin lɔŋ. Ɛn ran Ethiopia ta̱a̱ Gambɛl wala ta̱a̱ Adis. Bat dee kui̱n mi thɛlɛ ŋi̱i̱c thin di lɔŋ. Bat dee cop mi ci kɛ duɔ̱ɔ̱p media kä ɣöö dɔ̱ŋ. Kä Nuɛri kɔn nak kɛ, do you think ɛn Nuɛri mi nak kɛ mɔ ci jɛ dee nyɔt dee ji̱ recognize ɣöö ji̱ ram mi ti kɛ Ethiopia mi ci kɛ tɛmɛ kɛ South Sudan dee ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ŋa̱c. Okay, kɛ duɔ̱ɔ̱p Kiir Mayardit dee kui̱c ni ɣöö i̱ ŋa̱t ɛ. Ɣöö ruecɛ kɛ lo̱o̱ ram mi kɛn gɔ̱a̱r kiɛ ram mi kɛn ŋa̱t ɛ ɣöö ram mi woc ram mi walɛ, ram mi woc jɛ walɛ kɛn lɛt. Kui̱c lät mɛ jɛ lät. Jɛn ɣöö lät ci mɛɛk ni na ci ɣöö dɔ̱ŋ lät ɛ kɛ lät kumɛ, ci lät kumɛ dɔ̱ŋ ti thi̱n ɣöö ci kumɛ. Kumɛ la ya la ti kɛ pɛth cup ba kɛl ti ba lät kɔn guicɛ kɛ ba yi ku lo̱o̱ woc. But mi woc ji̱ kɛ cɛ yi lath kuäär kɛ pay kɛl kä ba yi woc pay kɛl. Ci kumɛ mɛ te thi̱n ɔ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee mathin ci kumɛ dɔ̱ŋ mɛ te thi̱n ɔ. But mɛ kɛ ni na. Thank you, thank you. Kɛ comment du ma gɔaa. Mi thiec ji̱ nɔ ɣöö ŋi̱i̱c jɛn ɣöö la Nuɛr däk na rɔ̱diɛn. Nɛy ti kɔn na kɛ Nuɛri. Ɛnɔ kä mi nɛy ti kɔn bi South Sudan jakä gɔaa bɛ la Nuɛri. Ɛn wɛɛr ti kɔn thi̱n kɛ kɔn Nuɛri la thuɔ̱k. Jɛn kun a rɔ̱diɛn lɛ la thiec ɔ. Mi tiɛ mi ci tuɔɔk jɛn yɛrɛ na wala ci na yɛr kɛ right now ti diaal go̱rɛ ba ŋa̱c. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ku kɔn tha̱a̱ŋdan dee na wä nhiam kɛ jɛ. Ɔ tëë ni di ŋuan tɛm ni la jiɛn bɛ bikɛ wee rɛy wecdan bi ni mi wä kɛ lɛt thi̱n ba. So ɔ kɔn kɛɛl. Mi tiɛ mi yɛr wec mi yɛr jɛ bä mɛn wec dan ti thi̱n. Jɛn kulɛ nɛnɛ tɛmɛ banɛ bi cuuc mi wi̱n a go̱o̱r ca wec mi ca jɛ däk. Ɛn thank you kɛ ruac dan ci lat gua̱a̱th mɔ a min wä gan mani kɔn. Dämaari bia kɛ mal. Ɛn ci ruac na tɛth bia kɛ mal. Marwa Nyibok. Diɔ jɛ cɛ rɔɔdɛ mut. I don't know. Galwa Kony ber kɛ mal, thank you. Okay. Ɛmɛ tɔt mɛn ma tɛtɛ na kä dɛŋ nath. Okay. Kä kɔn. Okay. Okay. Kä kɔn Nuɛri puc. Kä kɔn Nuɛri puc dɛŋ nath mɔnɔ. Dee yik pɛl. Dɛŋ kɛ nyɔk bɔ tam tɛkɛ ci na nhök yɔn ci wä dɔŋ nhök nan rɔ diɛ. Ci na nhök yɔn. But mi ci ca yom mi ca pɛl lo ci ca yom lɛ lo tik kɛ di thɛ luɔt. Dee na rɔ nhɔk. Ba tha̱a̱ŋ nath lo̱ŋ ɣöö tɛn nɛ tha̱a̱ŋ nɛn tëë kui̱ ja̱a̱n guɔ̱mi tha̱a̱ŋ nath ti kɛn kui̱ nuɛɛri. Ba ka cäŋ a jɛ näk näk kɛ Gambɛlɛ. Mɛ näk na ro mɛ näk bɛr na ɣöö ti tha̱a̱ŋ nuɛɛri ti kɛn ji̱ bɛr. Kɛ ti tha̱a̱ŋ bɛr bä ti kɛn ji̱ nuɛɛri. Ɣöö ci na jek na ɣöö dɔ̱ŋ wä kɛn thikim jek go̱r ni thikim kɛ kɛn nɛy tɔn kɛ ro̱diɛn ɣöö dɔ̱ŋ ji̱ ram ti ji̱ bɛr mɛ thom information ɔ go̱r thikim kɛ nɛy ti. Ɣöö go̱r i̱ geny mi dɔ̱ŋ di jek. Tɛ ba tha̱tha i̱ wecɛ mi South Sudan bä nɛy ti ji̱ ja̱a̱n ɔ go̱r kɛn thikim. Ban mɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee thikim dee lɛ pɛl ti na wä kä ɣöö i̱ do̱ra dee a cuɔ̱ŋ di kiɛ dee na cuɔ̱ŋ di. Ci na dee go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee go̱o̱r mi dɔ̱ŋ dee raan a jek kɛ rɔa. Dee na ku ruac ɔ dɔ̱ŋ nuäär kä rɔa dee a cuɔ̱ŋ di kiɛ dɔ̱ŋ dee ruac dɔ̱ŋ dee na cuɔ̱ŋ di, dee na cuɔ̱ŋ di bi na dɔ̱ŋ rialikä. Ci kɛ ruac ni social media ni kɛ ŋun mɛni kuän na bɔ kä social media tɛ rɔ̱ dial dee kɛ pɛl. Dee na nyuur kɛ ɔ dɔ̱ŋ dee luth kan ɣöö dɔ̱ŋ di na cuɔ̱ŋ kɛɛl di na ti kɛɛl di ta̱a̱ yio̱n dee päl. Ɛn ni jɛn gɔaa, ci lɔc tɛth. Thank you, thank you, brother. Ci mi gɔaa ci lar ɛn, thank you. Jɛn dan ci mi gɔaa ni jɛn dɔ̱ŋ. Ɛn gɔaa ci lɔc tɛth kɛ dan ci lɔc tɛth. Okay, brother Gatluak Kun. Okay. Okay, ram a dee duɔr mat thin a gua̱a̱th mɛ kä yɛ, kan wi̱i̱ nhiam. Ma cä pay bɛn a duɔr ni agenda ku kua discuss kan ŋa̱t. Okay, thank you. Ŋän biaŋ pardon. Okay, thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. Gua̱a̱th mɛ, mɛn latdä. Ɛnɔ, tin nɛy ti ca joc, President Salva Kiir Mayardit kɛn a joc ti la kua̱r kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ speaker Nunu Kumba cɛ jɛ joc kɛnɛ deputy de kɛɛl right now. Quality ni ɣän ɛnɛ ŋumɛ la Kiir an a kuany kä bɛ jɛ joc bɛth ɛn tämɛ a cäŋ a jɛ jɛ bi jɛny. What is the reason bia jɛ ŋu la solution kä jɛ mɔn Kiir Mayardit ko right now ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣän cɛ kɔn dee kuany kɔn Nuɛri, but jɛ nɔ ŋotdɛ a juc kɛ mɛn kuarä di kɔn di kɛɛl kɛ jɛ. Wi̱i̱ yɛn ɛ di wi̱i̱ ci nɔ. Ŋu ca yar ɔ Nunu Kumba. Okay, okay. Yeah, ku pay wä lɔcdä. Kumɛ Salva Kiir ciɛ mi dee kɔn ay lɛ lu dɔŋ tɛ ram mi ci mi gɔaa lat kiɛ tɛ ram mi ci mi jiɛ lat i̱ dɔŋ kɛ jɛn dee kulɛ joc. Yeah, dee kɔn ŋa̱cni kä kɛn ministry ni kɛ ti la kuanyä. Kɛn diaal lɛ public servant diaal la kuanyä. La kuanyä ni kɛ ɣöö mi ci guäär thuɔ̱ɔ̱p bɛ ram mi dɔ̱ŋ lɔ nööŋ bɛ mi̱th. Mi ci guäär ram thuɔ̱ɔ̱p bɛ ram mi dɔ̱ŋ lɔ nööŋ. Thilɛ ram mi kuanyä ɣöö dɔ̱ŋ dee wä lɛ ni civilian ni kä kiɛ dɔ̱ŋ dee wä dee duty dee wä la dee gɔ̱r. Ɛn Nunu Kumba raan SPLM mi ŋäc kɔn mi ci jäk ni wal. Cɛ kɛ la̱t, cɛ la̱t kä ni wal te kɛɛl kä movement ni wal. Yeah. Thilɛ mi cɛ la̱t ɛ jɛn di yɛ jɛ nɛy ti kua jɛ nɛy kua impeach kɛn ɛ jɛn puɔ̱nydɛ President Salva Kiir cikɛ ji̱ SPLA ti la political bureau ti ci kɛn cɛ mi wa lat go̱o̱r kɛn wä kua i̱ kap a go̱o̱r kɛn wä bi gat dɔŋ na bɛ bɛ rɛy. Dunɛ wee gat wä te Western Equatoria bä wi̱c min raan ɛn bä Nunu Kumba ci ram bä guäm dɔŋ. Kä leadership kɛɛliw ŋäc kɔn kä wi̱i̱ diaal ca ila kuany kɛ within a month. Then in several days ba inyɔ wuɔc dee lat dee kul ŋa̱c dee ɣöö ji̱ ram ci mi gɔaa lat kɛ ci mi jiɛl. Gar ram bi cɛ kɔn la gar pay kuany cɛ kɔn la governor bä kä jɛn Western Equatoria. Wi̱c mi in ma gɛr ma wuɔc jɛ wi̱c mi ɣöö ŋäc jɛ ɣöö thil mi kɔn lat kä ji̱ Western Equatoria cɛ dee wä nyɔ moc gua̱a̱th la wä dee wä nyɔ moc role mi dee wä play kä national level kä ŋäc jɛ ram ci kɔn pay. Ma kumɛ tɛ kɔn ɛ kumɛ ci pel ci kɔn dee cɔl kumɛ bä. Just ɛ dun thuɔɔk duel kɛl mi go̱o̱ri wä gaŋ rɔɔdɛ wi̱i̱ kua̱r. Yeah. Jɛn kulɛ nɛn kä kɔn dee mɛ ku kɔn cuuc lɔŋ wä tɛ nɛ kɔn di kua̱r cɛ jiɛn i̱ wal kumɛ nɛ mi thil i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn te kui̱ mi. Cɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn tho̱ŋ rɔ kärɔ ci kɔn dee wee kɛ gaar kɛ ciɛ man i̱ kɔn i̱ cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ci kɔn dee wee nɔnɔ. So kɛ kɛn kɔn la nɛn kɛ tɛn kä minister ni kɔn cɛ ri kɛ ram cɛ ri honorable mani nɛy ri kɔn la ruac kɛ against kɔn lɔŋ la kua kɔn i̱ kɔn kua dismantle. Then ba duɔr ba kulɛ wä jɛ kɛn. Bi wä te influence bä ni a ji̱ dan kɔn ni kä payam ni kɔn ni kä county ni kɔn la ba kɔn wä kuɔk kä rɔɔd kɔn. Ma dee kɔn ŋa̱c SPLM IO party mi di̱i̱t ci party duŋ Nuäär kä rɔɔkiɛn tɛkɛ center kä Awil ni kä Bahr el Ghazal, tɛkɛ center kä Warrap, tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r bä kä all the Equatorian state. But kan kä cɛ carɛ kulɛl cɛ ri Rumbek tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ center mi di̱i̱t thi̱n kä jɛn kä Lake State. But mëë a gua̱ndi̱t mëë ca yiɛn kɛn kan mäckiɛn mëë kam nhial kɛn. I̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee kumɛ kiɛ dee yuan mac kɛn. You see? Nɔmɔ nyoth ni unity ŋa̱a̱n nyoth ni unity diɛn ja̱. Thilɛ mi te thi̱n. But wan mɛ yɔ biɛ bi jɛ ba nɛ kɔn ba bɛ influence wɛ yuat ɛ gaar kun tɔ ti ji̱ la ji̱ SPLM IO tɔ yuat ɛ kä mac. La wi̱c min bi lia̱a̱ bɛ cu dɔ̱ kam mi da̱a̱n ba guic cär mi la̱t kɛ mi gɔaa kɛn ba nhɔakä jɛ wun mi gaar la kua i̱ celebrate wä nɛ kɔn rɔ kɔn kɛ rɔ agenda diɛn ni muc tekɛ nɔ wä ban bi population an bɛ kuɛn. Ma mi ŋa̱ckɛ jɛ wä i̱ mi gɔaa dee kɔn car kɛn gaar kɔn tekɛ SPLM ti jam opposition i̱ wä kä SPLM IO mi tekɛ gɛ̈t ni kä jɛn Bahr el Ghazal mɔ kä kan mac mɛ yɔr kɛn la ni mɛ ca gua̱n di̱t yɛn kɛn ca sideline rɔ kɛ la ci wä kut kiɛ. Thilɛ mi ca lat kɛn. But mi ben gua̱ndi̱t raar bi nyɔ ben bi wä kui̱ gua̱ndi̱t. Wanɛ nɔmɔ mi nyoth yɛ ɣöödi la ɣöö tekɛ kɛ unity diɛn mi tekɛ la ɣöö liŋ kɛ kɔn kɛn ci kɔn dee ɣöödi kɔn kɛn kɔn thöŋ kɔn rɔ kärɔ. Cäŋ ba te diɛn ba la wä nyɔ mat thi̱n kɛn. Tiɛ cɛ mɛ pay tuɔɔk kä Greater Akobo. Mi ci mi kɛn kɔn kɛn ka lɔk rɔ kɛn mi tiɛ nak rɔ kɛn cäŋ mi ci ja̱a̱ŋ wä kɛn tiɛ ja̱a̱l kɛ na kɛn tiɛ nyuɔk kɛ na dɔp kɛn tiɛ yar kɛ hospital ni kɛn tiɛ yar kɛ mathuri. Ma nɔmɔ which mean ɛ kɔn ɛ kɛn kɔn kap ɛ käm jɛ kuäär ɛ kiɛ wä bɛ te ŋut ɛ bɛ ŋut wi̱i̱ kɔam kɔn kɛ kɔn lɛ jɛ thilɛ ram mi dɔ̱. So bi pal kɔn ɛ la lat kɛ banɛ go̱o̱r other ways kɛ wä dɔ̱ŋ banɛ tekɛ jɛ ni unity. Ɛ jɛn correct. Ca kɔn lɛ luɔk kɛ. Ŋi̱ci jɛ nɛy ti ŋuan ga̱y nya ko la ran a kuany kɛ wala ba ji̱ juɔc run ba ran kuany ba ji̱ juɔc run, especially na nɔn sɛmɛ pay ben. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱n ga̱y na mi ba ji̱ kuany walɛ kä ba ji̱ woc ba ran nyɔk kuany run kä ba nyɔk woc. A jɛn kulɛ nɛn ɔ ti competition te thin li̱w na kɛ jɛn ciaŋ cause kɛn nɛy diaal ti kuany kɛ ba ji̱ moc ka assignment. Assignment mɔ ba kam mi bi dhɔrun biɛ wä däk. A jɛn a thiecä kɛ jɛn ɔ mi ca nyamɛ ca woc kɛn deputy di kɛɛl. Ba rara diɛn ba nyɔm rath kɛ jɛ guäthdɛ. And then a guath mɔ ni tin kɔn tin guɛn bikɛ te competition kä wä kɔ ba nhɔk kɛ Kiir a. Ɛn ɛmɛ latdä. Ŋäc kɔn ti ruac cɛ lat mëëdan. Yɛn kɛn yɛn assignment dun kɛn yɛn a lat. So kɔn assignment kun kɛn kɛ wä lɛ your homework bia lat kɛ yɔ bia kulɛ nu yɔ ba kulɛ moc kɛ position ni. A jɛn dan lat kɛ, a jɛn lat kɛ Kiir Mayardit kɛ jɛn duɔp dan däk na kɛ jɛ. Jɛn ku kɔn thiec ni ŋu mi la ran a kuanyɛ kɛ bɛ woc. Ŋu mi ca yar jɛn nyam jɔal i̱ Nunu Kumba. Tëëkɛ mi jiäk mi cɛ yar mi ca nɛn, not yet. Kɛn ben, but mɛn ca lat gua̱th ca lat jɛn i̱ wa cɛ la wi̱i̱ kɛn nyam. Jɛn duɔp dan woc kɛ jɛ. But still, ti kɔn kɛ cär ti go̱o̱l. Cɛ bia car kä ruadɛ, kä cɛ bia car kä ruadu. Dɔ̱ŋ däman kɔn dɔ̱ŋ ti kɛn kɛ car. Mi dee ram mi dee duɔr mathin. Jesse, dee ruac. Okay, gua wanɛ wä nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛ kä report ɛmɛni. Okay, mal mi gua. Okay. Kä report ɛmɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛ, President Salva Kiir Mayardit jɛ ram dan chairman kä SPLM party. Ɛnɔnɔ. Jɛ ram dan ti kɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔdiɛn, but tëëkɛ jɔw mi ca lat ɛn in wä tëëkɛ kɛ mi cɔal kɛ internal division mi tuɔɔk kä kɛ mi ca ŋäc ni diaal. Ɛnɔ, ci Taban Deng Gai lat ɛn in pen jɔw jekɛ kɛnɛ Kiir, ɛ nyɔk right now ci la ti kɛ wä cikɛ ti kɛ meeting mi ci kɛn lat kɛn ni kɛ kɔr guath ɛ pay wä. On that meeting, cɛ jɔw jɛ ni wä cɛ ti kɛ ni ria joc. You know, ɛ Kiir. Kɛnɛ rɔ ca kä joc kɛ mi cɔal vote of no confidence. Pan ca message ca jɛ gɔrɛ jɛ Nunu Kumba, kɛn ni no ca bi woc. Ɛnɔn, but walɛ cɛ joc ni jɛn ca joc kɛl kɛnɛ deputy dɛ. Kä joc kɛ ŋa, joc kɛ Kiir Mayardit, which mean that within Juba, tëëkɛ rik ti tuɔk thin. Ti ca ŋäc jɛ ni dial, but la kɛnɛ joc gua̱dan ca kuäär ca jɛ kulɛ woc. Okay. Ɛn nyamɛ duɔp dan juɔc kɛ jɛ. Wa jɛn ca jɛ gɔany, wa juɔc kɛ jɛ kɛ misconduct kɛnɛ corruption. Kualɛ kui̱c jɛ ni wä kɛ yio̱w ti kiɛn cɛ camɔ, kiɛ ɛ ciaŋ mi jiäk tëë cɛ nyothɔni. Nobody know. But ca report ni jɛn ɣöö kɛn ci kɛn corruption ci kɛn lat, maybe gua̱th dan la na ruac thi̱n, dɔ̱ŋ kɛn lɔc Kiir Mayardit kɛn nɛy ti kɔn ti la members of parliament kɛn cop lɔcdiɛn a gua̱a̱n ɣöö nyamɛ lat ɛŋu. Ko nyamɛ, by the way, ca liak nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, even activists. Ɛnɔnɔ ce̱tkɛ Tɛr Manyaŋ Gatwec cɛ ruac, ɛn mun yakan cikɛ ruac, ɛnɔ nɛy ti kɔn ti la activists kä South Sudan. Lat kɛn ɛnɔ nyamɛ ci ram mi dee woc kɛ jɛn cɛ South Sudan cɛ jɛ kam nhial, kä ca South Sudan ca jɛ ŋa̱c kɛ kui̱dɛ. But right now, ŋu woc kɛ jɛ mɔ, ɛ Kiir, ɛ jɛn kun a la thiec kɛ jɛ mɔ nɛ. Okay, question wä nɛnɛ. Ɛn juɔc ɛ juɔc kɛ jɛ mɛ bɛ kum Kiir Mayardit bɛ jɛ gɛr. Kiɛ cɛ jɛ bi gɛr. Jɛn nyuuth jɛn ɣöö bɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ɛn ca lan wän. Bikɛ rɔ̱diɛn gɛr kɛ ɣöö ca jɛ woc. Alo guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ku contribute kɛ ɣöö cu South Sudanese kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mëë jɛ Ramadan ci na rɔ kɛ kui̱dɛ kɛ ŋa̱c kɔnɛ. Ɛn parliament ca gɛŋ ni wal kualɛ pay lɛp. Ni mëë dan ca Dak Macar mëë ca jɛ yiɛn. Ɛn ɛ ca rɔ dial ya gɛk. Ci na ruac thilɛ ci na nyur. Then kualɛ pay lɛp. Kä jɛ Ramadan la duɔl la ja nyuur in jɛn. Kä jɛ Ramadan la ruac mi ti mi lɛ rɔɔdɛ ɛn nuni kumba. So right now, ɛ jɛn ca joc jɔni. Ca juc kä ruaadɛ, ca ni kɔkiɛn ca juc bɔ. Tiɛkɛ ni ti mɔ ti ca kulɛ kuany ɛ Kiir, kä jɛn report mɛni. Kiir, Ramadan cɛ kuany, cɛ Joseph, mi cali Joseph Ngere Pasiko. Right now, right kɔn coordinate kɛ kɛn kɛ leader, by the way. Ti lɛt kä parliament, ti kua South Sudan kua jɛ shape, wee di, ɛ kɛn ɛ ti kɔn ten wanɛ mɔ. So mi ca ran dhil juɔc ɛ la thok ba dhil ŋa̱c ɛn aŋa mi ca juɔc. Kɛ kɛn ɛ ti kɔn la ruac thɔŋ mi kɛ kɛn ɛ ti kɔn ti la issue la kɛn ka raise up, mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ bikɛ ruac thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ca jɛn nyam ca woc, and then cɛ Kiir, cɛ ram mi cɔal kɛ Joseph Ngere Pasiko cɛ jɛ kuany, ɛ jɛ la, jɛ ram da la new speaker ɛ tämɛ, kɛ gua̱a̱c cɛ kɛ cɔal kɛ mɔ Nunu Kumba. So right now, ti kɔn kɛ ram mɔ mi jadid, mi bi lɛt kä Transitional National Legislature, ala Ramadan la House of Speaker. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk ca radiɛn ca nyɔk mi kuany kɛ jɛ ala Deputy Speaker kɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Ramadan ni la kuäärä nhiam kɛnɛ kuäärä wä dɛ, ti la speaker bä kɛn diaal. Ko ca kä joc, ca ni da̱ŋ rɛw ti ca kä kuany. Ram rɛw dɛ, cɔalɛ Abuk Payiti Ayik. Ca jɛ appoint ala new deputy speaker. Ɛn walɛ, kɛ report mi ca lat. Diɛw jɛ kan la lat diɛw jɛ kä SSBC, kɔn wala kä mala lat kɛ then bi ni diaal kɛ liŋ. But right now, no. Kɛn kɛ lat. Ci ben kɛn nhial, kɛ report mi ca jek, kä ca lat kä social media, kä ca lat bä kä radio. Maybe later on diɛw jɛ bi kɛn kɛ nyɔk mi ku kɛn kɛ la na yɔ diɛw jɛ kɛ SSBC. So nɛ mɛ mi ca share kɛn mi dee kɔn diaal ti kɛ ŋic thin. Gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti ŋuan rɛy wi̱c kä South Sudan, ti la̱t kɛ rut yɛn ti guic kɛn nɔ nɛ mɛ, ci leadership change. Ci duɔ̱p kɔ bɛ tekɛ change mi ben. Kiir la ŋuan la ka gɛrɛ, according to where dan in charge influence kɛ jɛ nɛ kɛ kɔ ŋic kɔn take influence mi dit, right? Jɛ la ran la ja juɔc kɛ mɔ. Juɔc kɛ ji̱ ko dɔŋ, kan ŋic jɛ ni ti kɔn ti kɛl kɛ jɛ ko tekɛ inner circle ni kɛ kɛl kɛ jɛ. So mi ca la ca decide ŋak ba jɛ juɔc, ba jɛ dhil juɔc. Especially cɛŋ yɛ dan in woc kɛ nyam cal Nunu Kumba. Cɛ tini kɛ 2 day or 3 day or 4 day or 7 day. Alo ti na ruac kɛ. A jɛn kualɛ jɛ lɛ vote kɛ vote of no confidence. Vote of no confidence lo ca go̱r ji̱ lo ci fail already. Cikɛ mɛn cia liŋ ɛn wa ti kɛ mismanagement kɛnɛ jɛn corruption mi ca nɛn kä jɛ. Kualɛ kui̱c jɛ la yo dɛɛgɔ wala moc kɛn jɛ yo. Ko ram mi ci corruption lat, which mean that ca imɛ kɛ yo dɛɛr lat. But jɛn ram mɔ mi la ruac ni jɛn kä parliament. Kualɛ kui̱c jɛn wo ɛ corruption ɛ diɛɛr ɛ corruption ni woc kɛ nyam mɛmɛni. Kä ca liak nɛy ti ŋuan loŋ bän wo jɛn ɛ lɛn mi gua. Okay. Mi ca dee woc kä ca dee joc. So nɛ mɛ right now ca nɛy ti ca kä joc already kä ca ciek ɛmɔ ca joc kɛ mi ca lɛ vote of no confidence. Ɛm lunɔ simply cɛ bi lɛl, cɛ bi lɛt la speaker. Maybe ba moc kɛ position ni kɔkiɛn, but kanɛ moc kɛ position. Ca moc ni gua̱a̱dɛ kä raan. A jɛn decision daanɛ ci ben nɔ. Dee la jɛ report nhiam mɛ daan dee goro dee nyuak yɛ kɛɛl. Mi te ram mɔ dee tekɛ thiec gua̱a̱th mɛ, it's okay, you can ask about watch Nunu Kumba. Ɛnɔ kɛ mɛn daanɛ ca gɔr kiɛ ca lat ɛ kum in South Sudan. Kɛ ruac kɔn kɛ mi ca gɔr ɛ kɛn. Ca bi ben cak ni kɛ raar, but bikɛ kɛ kɛ. Mi te ram dee tekɛ question kɛn dee kɔn gua̱a̱th kiɛ mi te mi dee mathin. Reason ala kiɛ ran a juɔc ɛ jɛ. Ɛnɔ bɛ ji̱ woc ɔ bɛ ji̱ kuany wala kä ba ji̱ juɔc ji̱ run. Mi te mi dee ran mathin. Okay. Wanɛ kä another report gua̱a̱th mɛni. Tëëkɛ drug kiɛ well mi pay ben mi cual kɛ mango. Well mɔ cual mango kua kui̱c, you know. But wa ca ji̱ kɛ tämɛ kä dhɔr cɔal kɛ mɛ Northern Bahr el Ghazal State kulɛ la jɛn South Sudan bä. Wɛl ɛmɔ tëë nɛy ti ca kɛp kä kɛ cɔal i̱ Mango. Ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ kɛp kä nɛy ti kɔn ca kɛp wa kɛ mɛn. Ala kɔk mɛn. Mɛn ɛ kɛn kɔk wɛl cɔal i̱ Mango. Nɛy ti kɔn kap kɛ naath gua̱a̱th ɛmɛ, ram ɛ kɛn itin kɔn ti la Criminal Investigation Department mɛn cɔal i̱ CID. Kɛn itin kɔn kap kɛ naath rɛy wi̱cin wi̱ni mi ka wil. Kɛn cikɛ ruac ɛnɔ kɛ ji̱ media ko bi nɛy diaal ti kɛ awareness. Ti ram mi ti kɛ ŋäc kä mi cɔal kɛ mɛ drug cɔal kɛ mɛ Mango. Kä yɛ yɛn nɛy diaal kɔn ti gua̱a̱th ɛmɛ. Kɔr titini yar kɛ nɛy tin kɔn la ŋuɛni, by the way, yar kɛ na mi kɛn kɔn ŋa̱c in wä tekɛ kɛ side effect la gaat kɔn lɛ kɛn ka use nɔ tini di ŋuan use kɛ. So mi tekɛ mi ca discover kiɛ mi ca jek go̱rɛ jɛn wä ba awareness ba jɛ thop. Gua̱th mɛ mi lat kɔn reporting kiɛ news ni kɔn lat kɔn kɛ. Wä tekɛ di jek di trade diɛn ti bi kɔn kɛ look. Right now di kɔn lar wä tini ti mɔ di use kɛ mɛn cɔal kɛ tramadol. Tëë nɛy ti yuɔth kɛ mi cɔal i̱ marungi, tëë nɛy ti yuɔth kɛ mi cɔal i̱ ac, kɛn diaal a ti kɛ ti jiäk wen kɛ mi cɔal i̱ misa, i̱ math, tëë mi cɔal i̱ math, wɛl mɔ, wɛl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, kɛn wal diaal a ti yiër kɛn a. Okay? A jɛn mi la go̱r mi tëë mi ci tuɔɔk gua̱th jɛ tuɔɔk thi̱n bi kɔn bi guic ɛn ɣöö. Ɛ reason diɛn, bëë kɛ jɛ rɛy wec ɔ kä nööŋ kɛ jɛ di, ko ti diaal kuël kɛ kɛ rɛy wec, by the way, kɛ airport. Kɛnɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan jɛn na jɛ special duɔ̱ɔ̱p Nimule. Ku kɔn lan wä nɛnɛ. Mi cɛ ben, ci kɛ tämɛ ca kɛ kɛp. Kɛn wal cɔal i̱ cannabis ni, tramadol i̱, marungi ni. Wen kɛ wal diaal ti cɔal kɛ math ni ti diaal tini. Kɛ di jiɛk, ti jak, ŋuɛni kɛ wä bikɛ li̱w. Kɛ mi ci raan mi cɛ jɛ math la jian näkɛ. Yɛrɛ ŋuɛni diaal. Okay? Yɛrɛ ŋuɛni diaal. Kuany kɛn kɛn wal ti leny kɛn i̱ jɛn mi cɔal kɛ alcohol kiɛ kɔam. So ca report mɛ ca ŋun nɔ, kap, ca na ca kɛ kɛp kɛ ni ti kɔn ca kɛp kɛ ni ti kɔn la mɛn. Kɛ wa kap kɛ go kɛn, ŋa̱c kɛ jɛ drug mɛ jɛ kɛ nyɔk pa̱nykiɛn, wa ji̱ kɛn yio̱w ti ŋuan thi̱n. A jɛn duɔ̱p dan la kap kɛ na koc. Wec yɛn wec, wec yɛn luɛŋ. Then ci bi ŋa̱c nɔ luɛŋ ni wec, kɛ mɛn jiɛk dan jɛl kɛ ji̱ kɛ gat bi cam wä yɔ. Nɛ kɛ yɛrɛ kɛ pa̱nykiɛn ba rɔ diɛn ŋap ko jɛn ŋa̱c kɔn tɛm right now, ci nɛ ti ŋuan ca diɛn ŋap. Okay? La raan a nɛni bɛ rɔ ŋap ki bɛ jal la duar bɛ ben ɛ kam raar and all that. La liŋ ni wä ci Kuoth ɛ kɛp. Let me simply put it this way. Kä Nuɔri. Ɛ mi tëë kɛ yɔ̱ŋ mi ci yɔ̱ŋ ɛ kɔl ɛ kɔn a lar ɛn ɣöö ɛ yɔ̱ŋ Kuɔth. Ɛ yɔ̱ŋ Kuɔth. Ci kɔn a ŋäcni ɛn ɣöö jɛn tëë kɛ wal ti jiäk ti cɛ nuɛt. Ɛn gua̱th bi kɔn pal thi̱n ɣöö jɛn ɛ yɔ̱ŋ Kuɔth. Ɛ yɔ̱ŋ Kuɔth ni jɛn. But no. These people cam kɛn wal ti cio̱r yɛn luɔt. Kä wal ɛ tɔ̱ no̱o̱ŋ ɛ kɛ rɛy wec ɛ cakɛ ŋäc. Cɛ te right now, ŋuɛ̈ni cɛ kɛ yar ɛlɔ̱ŋ kɛ mi cɔal i̱ tramadol. Ŋuɛ̈ni kɔn kɔn Nuɛri. Mi wä kɔn ruac kɛ kui̱ Nuɛri yɔ, canɛ jiɛk. Kä ci kɔn ruac kɛ kui̱diɛn kɔn Nuɛri, ci kɔn ka address. Ci kɔn ka address. Mi tëë riɛm mi ci tuɔɔk, ci kɔn gui̱ny ɛn ɛmɛ dee jɛ address bi la kɔn pɛn ji̱ thi̱n gua̱th mɔ, but other communities, la kɛn a lɛl. Sorry. Yeah. Other community la kɛn ben nhial bi kɛn awareness bi kɛn thop, but kä kɔn kɔn Nuɛri ci kɔn awareness ci kɔn thop. Ɛ reason diɛn mi bi kɔn rudan jago banɛ jiɛkɔ. Kä yɔ mi ci kɔn liŋ kɛn ri kɔkiɛn, the reason why la lɛ rɛl lɛ dɛ wee tha̱a̱ŋ nath diɛɛr kɛn kɛ tik dan tik kɛ, but kä kɔn kɔn Nuɛri we don't. Ci kɔn diɛɛr. La pɛl kɔn kɛ thin a duɛk kɛ nɔnɔ. Ci kɔn bi go̱rɛ banɛ ruac. Okay? So, go̱rɛ kɔn ɣöö dee kɔn thiec gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn walɛ cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ kä jɛ report ɛmɛ. A dee kɛ la wal ti gɔw ti dee cam ŋuɛ̈ni. Bia nhial mi te ram dee ruac. Ya, tɛr malä. Malä. Continue. Ya, man mi gɔaa, man mi gɔaa, man mi gɔaa, brother. Man mi gɔaa. Okay, cäŋ cɛ rɔ la kɛ mi yɛ dɛn zin. Ya, cɛ kɔ la kɔ. Okay. Okay. So, la mi dee la thinä, la nyin walɛ tɔ, ca jakä business tha̱a̱ŋ nath. Kä gaat cikɛ wä mi jiäk la thuɔ̱k ci na jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ̱diɛn cɛ Africa Nuɛr. Ci nɛn wan cikɛ jiäk kɛn ni walɛ tɔ. Kä wal mi jakɛ wä bakɛ use lɔŋ. Kä wal ca jek wä ɛ business mi jek yor ti ŋuan thin. Cɛ jɛn. Ya la wä ka kɔk ta ba noŋ wi̱i̱ kɔkiɛn. Mi ci thil wec rɔ̱diɛn bi lɔ kɔ wec rɔ̱diɛn bi kɔ lɔ noŋ la wä ta jiɛr jɛ. So nɔmɔ ca la nath ta la wä ta jiɛr. Ɛnɔ. So mɛ ni rɛ cieni kɔn a bi linyni cikɛ cop thin tɛ wal ti ciet. Ɛnɔ kɛ ta̱a̱ jiɛɛr. Ɛnɔ ca guic ɛ. So ala mi dee guic. Ɛn gaat tämɛ cäŋ cu luäk raan. Nɛmɛ wurɛ jiäk ɛ tëë side effect wa mɔ. So bɛ lät ciɛ cɛ liŋ kä run bɛ nyɔ jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m rɔ̱diɛn kɛ kɛn kɛ wal la cuɔt ɛ jiɛp duŋ wal la gua̱n kɛn kɛ dee gɔaa. Ti la cuɔt ɛ jiɛp kä ba math ni thok yiër wal gua̱a̱m mi lät ciɛ ɛ cɔc lɛn ni wal ɛ ŋukä wi̱i̱ math thi̱n. Ɛnɔ. So ti mi ciɛ nɔmɔni, cɛ na gɛ lɔŋ gat, but mi ciɛ gat mi bi yuth wi̱cdɛ gua kɛn gat mi dɔŋ bia tin yɛ gua ɣöö dɔŋ bia jiök ɣöö ti, ci nɛ go̱r ɛ tekɛ du ɣöö bikɛ lat, wi̱i̱ kɛ lat. So ba i̱ pani kɛ dup kɔ̱kiɛn. So mi wee thil, wee tek gat mi dɔŋ bi cu liŋ. So bi cu go̱r ɣöö dɔŋ bi jiök ɣöö ti ciɛ tin ciɛ nɛ go̱r ɣöö ɛ tekɛ du mi wi̱i̱ kɛ lat. So ciɛn mi go̱r ɣöö bi te ɛ dhuaar ɛ wath mɛnɛ. So kɛn rul ti kɔŋ dɔŋ bi gaat bikɛ kɛn liŋɛ. Ciɛ ta ciɛ nɛy mänɛ tɔ. Ɛnɔ. Ci mänɛ thi̱n la thok ɛ business mi jɛ yio̱w thi̱n. Ya, kɛ business mi tuak kɛ rɛy yiɛlani. Kɛ la ka lath rɛy yiɛlani ti cop kɛ pip ni tɔtɔ. Ɛnɔ. Kä dikɛ na wec dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. So dee ŋa̱c nɔ jiɛlan mi jäl kɛ ji̱. Ca dee ŋa̱c kɛ tëë ti näk na thi̱n ɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ. So ɛn mi ciɛ nɔmɔni cɛ ja̱thi̱n already. Cɛ ga̱k gua̱th ni diaal. But jɛn ɣöö bɛ cɛ jɔw jiöth ra käm raar. Kɛ di gɔw lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee gɔaa ɣöö run di gɔaa luäk ɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di gɔaa luäk ɛ. So mi dee gat mi ci liŋ cɛ rɔ kɛn. So dee survive kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ci luäk ɛn ni. So mi ciɛ nɔmɔ dee lar ɣöö ci rɔ tɛth lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ci lat. Ɛnɔ. So dee lar i̱ thank you. Ti ciɛ tɔn ci rɔ tɛth. Ci lɔ tɛth lɔ̱ŋ. Ci lɔ tɛth lɔ̱ŋ ci lar ɛ gɔaa. Ŋi̱i̱c ɛ la dhɔran go̱r awareness, by the way. Go̱r jɛn ɣöö dee nar in lar thuɔ̱k, mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ ba dan lar thuɔ̱k, okay? Ɛnɔ. Brother and sister tin te gua̱th ɛmɛ kä guic gua̱th ɛmɛ ni, ɛnɔ, mi ciɛ jɛ kɛ nɔ tëë ram mi ken guɔ̱r gua̱th ɛn ken follow kä TikTok ken ɛ kɔn, please dee yɛn kɔn bä bäni. Okay? Bä ruac kɛ kui̱ TikTok kɛ gua̱th ya bin dɔ̱ŋ ca bia jɛn mɛn diɛw, bä ruac kɛ another live video dɔ diɛn. Kɛ right now kɔlɛ focus kɛn yɛn, I will say something about TikTok kɛ gua̱th ɛn bin. But guɔ̱r nɛ kɔn te gua̱th ɛmɛ ni. Gua, dämaar ci ruac mi gua ci la thok, ala drug, yɛrɛ nɛ kɔn. Yɛrɛ nɛ tin kɔn ci la ŋuɛni. But ŋuɛni ci kɛn ŋäc jɛn ɣöö cuc kɛn kɛ jɛn drug mɔni. Anyway, before I go to conclusion kɛ kui̱ drug, can raan diɛn moc kɛ chance, kä kɔn däman, kä däman kɔn rɛ gua̱a̱th mɛ. Okay, wanɛ engineer Ojol, mi tim dir lar banɛ kul wee kä däman daran dɔ̱diɛn rin. Okay, wanɛ engineer Ojol. Notice, deɛ my first time ko deɛ live. Topic deɛ alam go ke na deɛ. Bä na kɛ kui̱ duɔ̱k ni. Okay. Mostly kä jɛn young generation, which is take tam be. Thank you, cäŋ ko la ja lar kɛ Victoria prevention ni gɔaa ni jɛn loŋ ko ba cure. Tɛ mi kɔ rɛy kɛ topic mi di lay, na jɛ ciek kiɛ dɛr jɛ gɛr. Kiɛ awareness dɛ, na jɛn broadcasting dɛ, ani jɛn loŋ. Then to Rin kun ku te ku jɛ bak. Yeah, network, yeah, yeah, okay. Ci generation ti ŋuan ci kɛ direction kɛn loss. Kä duɔ̱p bi kɛn direction kɛn loss. Met. Jɛn kura tɔ bä ti ka addiction. Addiction ta lɔŋ kɔ ba guan ba jɔk kɛ jɔk jɔk. Cɛ bum ɛ tɛt. Jɛn ku goro ku jɛ tɛ mi te mi gɛ ca wee jɛ kɛ other world. De kɔn a ben refer kɛ te kɔn thin kɔ. Kɛn tek a wɛr mɔ. De kɛn kulɛ tek, ran lɛ. An thin lɔ kɛ. Ŋäcɛ tek in jälɛ kɛ jɛ. Kɛ tëk duaŋ mɛ network diɛ, network du ci tëë ni te la. But mɛ la the reality. Guath in lɛ kɛ rɔ tɔ. La guici lo thilɛ kɛ ri. Network diɛ jiɛk. La guath in kuran kɛ use, especially kɛ tëk rɔ kɔn thinɛ. Ni community run. Mi ci la ni mi jiɛk. Bɛ community kɛ lo bɛ dhil a pɛk. Kä mi tɔ community bɛ ni tin lat ni lo grow down lo piny kɛ jɔn jɔn. Ni tɛ jur awareness kɛ ku kuc duaŋ tin lat kɛ rɔkiɛn ala business kuc kɔn wɛrɛ. Bi mo kä kɛn duaŋ kɔ. Kɔn a guic min ci wun kɛ la yot kɔ bi ŋuan. Ba guic jɛn guath ɛn dee gɔɔdɛ ni guath ba ci jɛn la yot kɔ bi ŋuan. Lɔr ni la lɔr kɛ tin ti guath ki tin wi̱ci guath ku tik. Ŋi̱i̱c kɔn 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 tiɛn wa i̱ kui̱ci bɔ di ŋa̱c lɛ kɛ kɔn lat. Wa i̱ yɔɔd i̱ jɛ bi nɛ lɛ cɔl i̱ yɔɔd right now. Jɔwdɛ bɛ jɛ lɔŋ. Ya. Kɛr kɛ yum. Mi kɛr ran. Diɛ jɛ yɔ mi ci network du ben yɔ den de nyɔk a luny yɔ right now, ca jɔ du ca liŋ. You know. Network. Network diɛ bɛ jɛ. Diɛ jɛ ci nɛ message du ka ci nɛ. So guɔr na rodan kɛnɛ kɔn dɔŋ kan guɔr guath mɛ we need follow kɛnɛ. Yeah. So thank you, Engineer Rujul. Ko right now network diɛ jɔŋ ti problem tɔt. Maybe yɔm mi cɛ tekɛ guath yɔ kɛ cɛ guath then bi nɛ nyɔm mɔ kɛ rien nyɔm. Ci ruac mi gɔaa ci lat ɛlɔŋ mɛ nhiam la thuk kɛ awareness cɛ mɛ cɛ lat ba community ba jɛ ŋi̱i̱c mi ti mi tuɔ wi̱c dɔ̱diɛn kä ba kɔn bi yar. And then ba na ba bi la lɛr. Gɔaa, thank you. Thank you. Wanɛ kä ram dɔ̱diɛn, Rino. Malɛ. Mal mi duŋ dit. No, thank you. Ɛn ci lɔ tɛth bä yani kɛ wä ci lɔ ben ka lay wala, but lay man cäŋ kan mɛ ben thin jɛn first time kɔ bä ben wala. So dee la thank you wä ni dial kɔn jɛ bä jɛ ka lay ma cäŋ wala. So ci lɔ tɛth. So mi na dɔŋ dee la dani mi tɔt kɛ takä min kuɛn ma cäŋ. Ciɛ kɛ däman nan ma cäŋ yani ram mi bi dɔŋ cuŋ kɔn kɛ lɔŋ kɔn ay kɔn cal nɔɔri yani. Di jɔni ciɛ ji̱n däman nan ma cäŋ dir wee wä nhiam kɛ ti kɔn la di kɔ ti kɔn la di. Gɔw kɛn lɔŋ yani kä community. Tɛn mi dɔŋ duirɔ. Cäŋ tɛk ram mi la dee guic kɛ ciek wä dɔŋ. Tɛ di duiri. Dee kuak wä kä wä naath. Cɛ kɛ cak kä wä mi tɛk mi lɛ di mi derɛ gɔaa kɛ naath. Kä ram mi guic kä wä ci naath cikɛ dee gɔw la mi lɛ di la guic kä wä nɔmɔ derɛ jiɛk. Cɛ dee gɔaa. But kɛ ta̱a̱ la jɛ kɛ jɛ. Ti gɔw ko ti la di la ka guɔrɔ lɔŋ ni ciaŋ. Ti la ni kɛ kui̱ South Sudan kɛ ti la di kɛ kui̱ dan kɔn nuɔri. Ma ti kɔn ŋi̱i̱c gaat bä la ka jɛ. So nɔmɔ mi gɔaa lɔŋ mi lɛ di kä nuɔri ani. So tämɛ ta̱a̱ ti kɔn thi̱n nɔmɔ kiɛ TikTok ri na thi̱n cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ bath. Kä nɛy ti bath kɛ kɔn nɛy ti tiɛni ti kɔn jiɛc kɛ rɔ̱kiɛn. Mal jɛ thibä. Jɔcɛ kä wä cɛ nɛy bath ɛlɔ̱ŋ. But mi jɔcɛ tɛkɛ nɛy ti di̱t ti te nhiam kä jɔc kɛ wä bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛr naath. Ani dee yɛr com kɛ wä dee yɛn ji̱ cuɔ̱ŋ kɛɛr naath kɛ wä. Na ci kɛn a pa̱r tɛkɛ ram dee bath ɛn tämɛ but mi tɛkɛ riɛn mi gɔaa mi cɛ wä liŋ kä radiɛn mi di̱t ni nɛ jɛ derɛ liŋ. Dhän derɛ kap cuɔ̱ŋ kä min dɔ̱ŋ ci dee jiɛk kä jɛ. So tä ciekɛ raan kɛɛliw. In jɛ raan mi ci jiɛɛn ci cop ni run wäl bi däk wä nhiam. Mi ŋut wä car ni wä dir la gat. Then cɛ ri kɛ nuɔr mi kuoth cak la nuɔr kä car wä dee la jaŋ. Ta̱a̱ na dɔŋ ti thin. La go̱r wä mi ci cop run wäl bi däk wä nhiam dir car wä ni wä dun dir wä di. Kä ji̱n dee ti ru dir wä di kɛ wä biɛ tok kä rɔɔdu. Kä bi wecdun bi wä nɛn ciek ta̱a̱ nɔŋ kuma cäŋ lath in nɔmɔ ko ti kɔn ci la̱t. Then ŋi̱i̱c na thok nuɔ̱ɔ̱r bä kä ti diaal kɔn ben raar South Sudan tëëkɛ bä dee na mam ban nɔmɔ la jak kä wä ba ŋa̱l ŋa̱c nath. Kä wä nɔmɔ car la̱t. An gɔaa ciek kɔn nɛy diaal ci ben kä lay ma cäŋ wal ti. Ya gua ko. Thank you. Dämana dee kɔn support kɔn diaal. Tɛ cäŋ cɛ wä kä duŋdɛ kä ti kɔn kuɛɛr a lat kä ji̱ South Sudan. La jiö nɛy ti cop kɛ dee ka nɛy tɔ lɔŋ kɔn nɛy ti kuɔr ciɛ kɛn dee la wä kä la tin dee tɔ dee kä wä liŋ. But tɛkɛ nɛy ti ŋuan ca liŋ in ca gɔr kɛ wä. A kɛn a gɔr wä bi do̱r bɛ jiɛk. Min la rɛwdɛ min dɔŋ ci kɔn bath lɔŋ kɛ ta̱a̱ nan ci lia̱a̱ cɛ di̱t rɛy nuɔrä. Ci lia̱a̱ canɛ cu cɔl puɔl puɔl cäŋ mi dee kɔn näk. Ci kɔn lɛ ŋa̱c. An bi kɔn cu lan ni kɛ wä jiäk jɛ mi wi̱i̱ li̱w. Ciɛ riɛk du kɛ wä ci lia̱a̱ cɛ di̱t rɛy nath. Nɔmɔ cɛ ku ŋuɔ̱t mi dɔ̱ŋ go̱r wä bɛ na bath lat kɛ ti jiäk ciɛ kɛ kɛn wal kɔn kuɛ lat kɛ wä. Duɔ̱r mi ŋäc yɛ wä nɔmɔ bɛ ji̱ mo̱o̱r riɛk ci dee lɛ go̱r wä nɛ bi lat dee ŋäc yɛ. Kɛ wä ŋäc yɛ bɛ ji̱ mo̱o̱r riɛk. Bi cu päl kä ma jɔc ɛ kui̱ni kä tɛkɛ ram ci la̱r ji̱ wä nɔmɔ jiäkɛ. Ti di ji̱ päl kɛ wä ram mi lär ji̱ mɔ ram mi di̱t kä ji̱ kä ram mi di̱t ni kä ji̱ ɔ. And then bɛ dhil liŋ kɛ wä kathɛ ci ben kɛ jɛ raar kɛ nhiam cɛ ti ŋuan kɛn cɛ kɛ ŋa̱c ba tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛn ŋa̱c. Kɛ wä tämɛ cäŋ ci na bɛ rɛw na diaal ci kɛn päär. Jɔc kɛ wä cäŋ ci cia wä duel gɔr yɛn diaal cia gɔ̱a̱r. Lakin ram mi di̱t ni kä ji̱ ŋot ɛmɛ leny ji̱ ɛ cäŋ jiö cie ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. No. Ŋot ɛmɛ leny ji̱ kɛ wä di̱t ni kä ji̱ tɛ ti ŋuan cɛ nɛn mɛtdan kɛ nhiam. Kä tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ kɛ bok ka̱n kä gɔ̱r ba jɔc kɛ wä tɔ̱tɔ̱ leny kɛ kɛ ji̱. Ya mi dɔ̱ŋ cie bɛ cop kɛ rɛ bɔn kɔn ca gɔ̱r. So jɛn mi ruac ɛlɔ̱ŋ dee la rɛ kɛ lɔac. Ni däman an ma cäŋ kä wä nhiam. Cäŋ tekɛ nɛy ti dɔ̱ŋ kua ji̱ kua min an läti kua lo̱k kɛn. Ci bi diɛɛr thi̱n bi ŋuɔ̱t mi läti ni yɛ mɛn ka dɔ̱ŋ ci nɔmɔ. Ci lɛ kɛ wä bi nɛy ti ŋuan bɛ kɛ ciɛny mɛn gat ti a jiɛc kɛ rɔ̱ɔ̱n tämɛnä. Dee rɔ ciɛny lakin mi wä kɔn wä biɛt kɔn diaal kä social media gat ti a jiɛc kɛ rɔ̱ɔ̱n bi ŋuan ni kɛn nɛy ti te gua̱a̱th te ti kul a ruac kɛ ti jiɛc kɛ rɔ kɛn nɛy ti a bi ben. But mi jɔc ɛ wä bia ruac bia wee mi ruac ɛ thi̱n. And then mi te nɛy ti wee mi liɛŋ kä dɔ̱ŋ ba nɔmɔ. Dee lɛ ciɛny ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r cɛ bac ɛ dɔ̱ŋ go̱r ɣöö dee lɛ ciɛny kɛ duɔ̱p ti ŋuan. So ɛn ci lɔ itɛth ma cäŋ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci ben ki nhial but ɛn pɛ tany kɔ bä ben kä lar ɛn a thank you yani bi ra diɛn bɛ lɛ bä ruac. Ɛn ci lɔ itɛth ɛ yɛn nɛy diaal te guɔ̱ɔ̱mɛ. Gua, thank you, Rino. Gua ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ, ko ci kɔn jɔwdɛ man an can jɛn diŋ bä ni ci kɔn cum kɛ ruac ni. Ɛn thank you, brother, ko ci ben. Gua sɛmɛ, mi gua. Okay, gospel. Okay, thilɛ riɛk, brother, your support. Ca gua liŋ ci ni support. Okay, dɔŋ diɛ jɛ kualɛ kui̱c ɔ jɔwdu dɛ noisy place. Okay, gua thilɛ riɛk. Gua̱th mɛn ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, ci mɛn cä lar kɔn ni. Mɛ nhiam, la mi te mi ci tuɔk la awareness gɔaa lo̱ŋ kä community dan. Yes, teni ti man ŋuani responsible, ti ŋa̱c kɛ mi na lɛt kɛnɛ. Ɛnɔ kɛ gaat tiɛnɛ ti ŋot run kɛn ŋot kɛ kuɛ a kui̱c kɛn duɔp dan dee kɛn drug dee kɛn use kɛ jɛ. Jɛn mɛ kun a la thiec jɛ ni mi cɛ tëë kɛ riɛŋ mi ci ben cɛ mɛn ca lar däman dan gua̱th mɛ. I really appreciate that cɛ lar nin Aban, even engineer Ujul. Cia ruac ni ti gɔw cia kɛ kek, ɛmɛ Gatluak Kuny. Ala ruac ni tin cia kek ti gɔw loŋ, ala drug ni sab de cɛ jiɛk. Kuɔth i̱ raan dɛr jɛ ni math kɛ duɔ̱pdan guic jɛ nɔ bec puɔ̱nydɛ jɛ bathandiɛn math kɛ kɛ ko̱n ɛnɛ. Math kɛ ji̱n mi dɔ̱ŋ ti kɛ puɔ̱n mi di̱i̱t dɔ̱ŋ pa eret duel wal. And then ba ji̱ kam nɔmɔni bi kulɛ math. Alo ɛ medication ni jɛn duel wal. But right now ca bi ji̱ kɛ gaan nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɔ la lith ni jɛ kä kɔaŋ kiɛ lith yɛ kä las lasa kiɛ soda kiɛ ni gua̱th di lath inɔ. And then bi math. Ko bɛ ji̱ kulo jakä gɔaa rɛy jɛ mi. But you do not know kui̱ci jɛn wä yɛrɛ ni rɛy du rɛy jɛ mi kɛnɛ ŋiɛ dhup. And then tomorrow bi na pɛr ko ci rɔɔdu ŋap. You know, bi na kulo complain ni gat mɛ gat mɛ gɔaa ci rɔɔdu ŋap bɛ ca lɛ di. No. Ɛ wä ji̱n ci drug ci ji̱ use ŋot yɛ kuɛ. Okay? So drug cɛ gɔaa. Drug may be wä math ɛ ci ji̱n ram mi di̱t thilɛ riɛk dee lun math mi ci di̱t. But remember that ɛn ɔ ji̱n mi ti kɛ gaat la thuɔk kiɛ ti kɛ family cɛ drug cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Ɛn ɔ ko gaat kurun bɛ kɛ yar, gaat ku cikɛ bi la stable gua̱a̱r dan ti thi̱n bi ciaŋ bɛ bɛc. Ko gaat kurun bɛ kɛ yar. Gaat so nɔ mɔ la tuɔk. Sorry. A dee dun dee remote ɛnɔ. Rap Brazil remote. So man go̱r kɔn gua̱th mi wä mi lɛ raan duɔr. Bi mɛn da̱a̱n lät bi dhil ŋa̱c ɛn ɣöö la̱tdä jɛ kɛ ki̱ŋ wä kɛ. La̱tdä jɛ ɛ gua̱a̱ kiɛ la̱tdä jɛ kɛ ɣöö bɛ yar mi ŋäc mɛn da̱a̱n lätdɛ. Okay. It's okay ni dun deri lat. Okay, ɛ wanɛ kä ram mɔ dɔ̱ŋ dee duɔr at gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ kɛnɛ kɔn pay bin kiɛ a van mi tem der nyɔk mi der rep thin nyɔk der lam mi gɔaa bä thilɛ rep. Ko ruac kɔn kɛ jɛn topic ɛ kɛl mɔni. And then bi kɔn kulɛ wee kä mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee nyɔk mi nyuɔth ɛ kɔn gua̱a̱th mɛ. Okay, kä mi dɔ̱ŋ mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r, kuɛ naŋ kä conclusion ɛn duŋ, a naŋ a jɛ kä jɛn duŋ drug nɛ mɛ, mɛn jiäk a ji̱ kɛ thi̱n, 'cause bi kɔn awareness banɛ yɛ thop. Cäŋ banɛ lɛ pɛlɛ, cäŋ lo̱k raan a yɛ bɛ yɛ pɛlɛ yɛ, 'cause ŋäc kɔnɛ, cikɛ nɛ diaal nhɔk a liɛŋ dɔ mɔni nɛ mɛ. Tëëkɛ nɛ di lo̱k a jɛ, ɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ use raan ɛ. But brother kiɛ sister nɛ mɔ, bi use mɔ. Ŋäth ɛn ɣöö ji̱n ci yɛrɛ rɔɔdu, yɛrɛ ni gaatku, yɛrɛ ni dämɔɔri kɛnɛ nyiemɔɔri. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi bum wi̱cdu la thuɔ̱k kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thil i̱ riɛk ti kɛ good energy, kiɛ deri luäŋ, a ci ji̱ dee tiam, thil i̱ problem. But ti ni ri kɔ̱kiɛn ti la gaat ti la ji̱ role model kä kɛ. Run wi̱i̱ jɛ use ni ɛ tɔ̱ ba ji̱ join. You know, kä ca rɔ̱diɛn bi lɛ luäŋ bäni. You know, cäŋ ani mi la cual i̱ kuën ɛ thil mi go̱o̱r ran derɛ kuën kiɛ derɛ tekɛ gaat kɛ ɣöö jiɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk. So dee kɔn jiök ni wä nɛnɛ, tramadol jiäkä, tap ri kɔ̱kiɛn jiäkä. So, yɛ ca mi̱i̱th ɛnɔnɔ. So lat kɔ report mɛ mi ci tuɔk rɛy wi̱c kä South Sudan, tëëkɛ mɛn ya kɛp kɔ ca lat nɛy ti kɔ la ka no̱o̱ŋ ɛnɔ kɛ mɛn. Ca jɔw ca lat gua̱th mɛn ɛn dämandan a van, cɛ ruac mi gɔaa cɛ lat nɛn ɣöö ɛn drug ni no̱o̱ŋ kɛ rɛy wi̱c la ka lath kɛ biaŋ ni tiɛn ɛ kɔn thousand ɛ bɛk ba la thi̱n. Ca bi luäŋ kɛ thuɔl. Yɔ bi raan kä mɛ raar yɛ bɛ jɛ wä kam gaat tin kɔn la ŋuɛni. Bi ŋuɛni bikɛ wä yɔ̱ŋ ɛn gua̱th ɛmɔ kiɛ bɛ ji̱ dɔ̱r. Ɛ nyɔk drug kiɛ ji̱ cua mal a näk ɛn tɛmɛ pay ituk. La jiɛny mi jiɛny thi̱n yo sometime bɛ ji̱ kulɛ wä nyɔk mi näk ɛ ji̱ gua̱th ɛmɔ. Ci bi ŋa̱c jiɛn ɛ dan ɛ cɛ lat. So, go̱rɛ jɛn wä, kɛ kui̱ mental issue, kɛn kui̱ lar kɔn ɛ ti kɔn kɛ trauma, kiɛ la ran la wi̱i̱ a yɔ̱ŋ ɛ. Kɛn ti ku kɔn lo̱k tini la wi̱i̱ a tuɔɔk go̱o̱r run. Run bɛ cu wä bal, ci kɔn ran bi lɛ luäŋ kɛ control. Bɛ ran bɛ cu wä jiäk ɛn gua̱th ɛmɔ. So ti kɔn nɛy ti mɔ ti jiäk ti ŋäc kɔn kɛ. Ni kɔn guic ɛn ɔ kɔn ci drug kɔn ci support. Nɔmɔ di lar kɔn nɔnɔ. Gua̱th ɛmɛ kɔn wee kä another pressing topic. Mi dɔ̱diɛn dee kɔn a nyɔk ɛ report bä ɛ news. Mi dɔ̱ŋ bɛ nyuak a yɛ kɛl. And then banɛ jɛ wä lat. Ɛnɔnɔ, dɔ̱ŋ mi ti ran a ŋi̱c i̱ yɔ bɛ ŋi̱c dee bɛ jɛ lar gua̱th mɛni. Tëëkɛ jɔm ca lat gua̱th mɛ, nɛ tin kɔn tin, tëë ti gua̱th ɛ dan i̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n dhɔr cɔal kɛ Kurkɔltan, kä Jebel Ira kualɛ kui̱c ɛnɔ mi dɔ̱ŋ, ŋäc ri̱wdun diaalɛ. Ko lan nyuun lan ka lat kiɛ läri, la go̱o̱r jɛn ɔ bä thar duɔr bɛ ŋa̱c ɛnɔ ŋu tuɔɔk ɔni. Ɛnɔ ko kɛ report ni ci ran kɛ bi gɔ̱r kä ruadɛ. La ka nuŋ kɛ kɛn in kɔn cɛ bi thin ba kulɛ bi nuŋ gua̱th banɛ kulɛ bi liŋ. Ɛ kɔn bi na liŋ ni secondary source, first source tëë thin already thɔŋ mi kiɛ primary source. So gua̱th mi kɔ secondary source la kɔn kula kuɛn mi naan bi rɛc, and then bi kɔn kul ŋa̱c ɛn ŋu mi cɔr lat exactly. Ɛ Jebel Iraq, ɛ jɛn ɛ gua̱th mi mɔ mi tekɛ gold mining, kiɛ ŋa̱c kɔn ɛn ɣöö la dap la ja kam kɛ rath. And then cɛ bi jek ɛn ɣöö jɛn ti Nuäär ti kɛ thi̱n bä, kɛ Nuäär tɔ̱tɔ̱, wa ti kɛ ni jɛn gua̱th dɛp kɛ nɛ mɔni. And then cɛ wen ɛ kɛ ɣöö ti kɛ Nuäär ya yiɛn, ti kɛ Nuäär bä ti dɔ̱ŋ ti ca näk, but thilɛ full information mɛn cɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛmɛn ca lat ɛ kɛn kua̱r kɔn la kua̱r Nuäär kɔn ti kɛl kɛ kum Kiir Mayardit ce̱tkɛ, Lurey Kɔŋ, ti kɛ ruac mi cɛ lat. A jɛn ca Nuäär kɔn ti kɛ Unity State kiɛ kɛ Bentiu ca kɛ kɛp ni ti cukɛ ŋuan. Ti ca lat ɣöö kɛn i̱ yan kɛ kɛn ɣöö ci kɛn kuak, ci kɛn kɛ kual. Ci kɛn kɛ kual kɛ Jebel Iraq. Ba duɔ̱p ran ku kɛn lɛ kual kɛ jɛ kä tini na rɛy ko̱o̱r. Ku kɛn lɛ kuak lɛ kual di. Ɛŋu wa li̱ny ni Nuääri kɛ jɛ mɔ? Gua̱n mi ko̱r mi di̱i̱t mi tini ni diaal thi̱n. Ɛŋu wa li̱ny ni Nuääri kɛ jɛ mɔ? Ko thilɛ ja̱ŋ mi a lat ɣöö ca yiɛn. Thilɛ ran Equatoria mi ca lat ɣöö ca yiɛn ci kɛ ji̱ Equatoria thilɛ ran, but ca lat jɛ Nuääri. Okay? Kä jɛ report ɛmɔ. And then cu Lurey Kɔŋ lɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɛmɛ, mi lat kɔn ɛmɛ, ca order ca jɛ thup ɛn ɣöö, ca SSPDF ca kɛ la lɛr ɛn ɣöö, ɛn ran, a mac, you know, a mac, sorry, ɛn ran, Nuäär a ci jɛ target, you know. Ɛ Nuäär ɛ kɛ ca target. Mi nyuun ɣöö di cɛ tekɛ Nuäär a näk already from there. Ko cɛ dee ben nɔmɔ lɔrä baŋ ɛn ɣöö tekɛ Nuäär cɛ tekɛ nɛy ti kuan a target. Ran kua ilɛ target di kä kua i target ko dɔŋ, tekɛ riɛŋ mi ci tuɔk already ba ku lar ɔ yɛn ɛ cua Nuäär cua target. Then ca Nuäär yakä näk, but thilɛ information mi ci bɛ raar. Kɔn ɛ tɛm gua̱th mɔ, by the way, ca kä lock up. Dee kɔn information kulɛ jek di. Thilɛ information mi bee. So ku thil la ɣöö nɛnɛ kä kɔn Nuäär diaal. Jebel Iraq ŋa mi tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ thi̱n. Dɔ̱ŋ mi te ram ŋäc ɛ gua̱th mɛ. Ɛnɔ. Ko information dan yɛn ɛ jek. Ta̱yɛ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ ca lat ni jɛn 23 ca kɛ näk. And then after that ci lurɛ kɔŋ cɛ bä raar jɛn ɛ jɛn jɔk bakɛl. Kualɛ kui̱c nɔ mi tëë mi tɔ̱ wä ni jɛ. Kualɛ kui̱c. So jɛn mi go̱o̱r nɔ dɔ̱ŋ dee ŋa̱c mi tëë ram tekɛ ŋäc dee ram mi na highlight in gua̱a̱th mɛ. Ya, lam tëë mi tɔt dee lar. Yeah. So, kɛ kui̱c mɔ, ala ko̱r kaltan mɛ nak nathin. Pic ŋa̱ckɛ gua̱a̱ min na wä lɛ thin gua̱a̱th däpä. You know, mi la tɛk kɛ dathin thar pam Juba. I think diɛ tɛk kɛ 30, cɛ nu tɛk 35 or 30 kɛ kan wä Juba, I think. Yeah. You know, so ɛn mɔ mɛ cɛ tuɔk. Ɛ piny te Nuɛr te thin, Nuɛr la wä lɛ thin. Kɛ tamɛ ran ɛ te guandit mɛ ŋuɔt mɛ te wi̱c. So ci kɛ wä thil lät ni, so ci tharan la wä thin sɔŋ mi. Ciɛ jɛn. Lɛ kɛn wä tɛk kɛ dam ni. Yeah. So mɛ cɛ bä jɔk cäŋ ɛ wä ci ko̱r mɔ cɛ bä tuɔk. Ci ko̱r mɔ cɛ tuɔk. I think cɛ mɛ na cɛ mɛ ci wä kä 74 dee wä jɛ. Yeah. So mɛ ci jɔk ca na näk. Cɛ bä jɔk tëë gat mi ca moc buɔt dhol jäŋ. Ɛn ɔ ca bɛ thiec kɛn ci kɛn bɛ jiök na mɛ nak yɛ kɛ cia pa̱ny kɛn cia nɛn. Kɛn ni pa̱ny kɛn ɛn kɛ kɛ kak ni. Kä ruac kɛ thoŋ Nuɛrɛ. So mɛn mɛ cɛ bä jɔɔc ca wee kɛn ɛ wut mi cɔal Mabiɛr kɛ. So cɛ bä jɔɔc ci nɛ Mabiɛr. Mabiɛr jɛn ci ɛn. Ciɛ jɛn. Ɛ nyɔk, Mabiɛr tëë nɛ ruac kɛ. Ɛn. Mabiɛr jɛn kum ni tɛ dɔɔr guamɛ. Kɔn kɛ rɔ nɛ yieth kɛ rɔ kɔ. Kɔn nɛ tɛ thar wec kä Juba. Ɛn. Kɔn kum ti diɛ com nɛ diɔk kɔl gua̱th da̱ŋ ŋuan ti la tɛ dɔɔr, ti tɛ dɔɔr. Ti go̱o̱r ni kumɛ mi kɛl. La tɛ ram mi kumɛ la mi ciɛ rɛ jɛ bä bial yieth. Yɛn kɛ rɔ kun. Ciɛ. Jɛn cɛ tekɛ company, te company ni ti ci, ti go̱rkɛ ɣöö dee lɛt kä jɛn ŋa̱t nɔmɔ kä ko̱r kɛl ta̱a̱n. But company ni ci cakɛ bɛ lo̱k, te company a lo̱k ji̱ South Sudan kɛ company ni nhɔkɛ. Ciɛ jɛn. Cɛ bi jɔɔc ɔ company tɔ dee kɛ riɛk dee kɛ la̱t i̱ wec. Kɛ dee kɛn go̱r dee kɛn gaat mosini dee kɛn näk. So dee kul te gua̱th mi jek kɛn wɛy mi dɔ̱ŋ dee kɛn warɛgak dee kɛn sign kä kumɛ. Ɛnɔ. Cɛ bi jɔɔc bä ni ɣöö tëëkɛ nɛy ti a thar wec bä ti te wi̱c ɛ gua̱a̱mɔ. Ti lo̱k ɣöö dee dap dee tɛt gua̱a̱mɔ. Nɛy tɔ̱ tekɛ thi̱n bä. Tekɛ thi̱n bä kɛnɛ wa di yɔ̱n mac bäŋ kɛn wa näk kɛ na rɔ̱n. A cikɛ Nuääri. Exactly, cikɛ Nuääri. Ɛnɔ. Ɣöö tëëkɛ Nuääri a käp. Ca Nuääri bɛ käp, Nuääri dee kɔn te Nuääri te kuɔth kɔ̱kiɛn. Ca Nuääri käp, but te na thiec ni te. Mi kun te wal cikɛ ni te kä ca ŋäc. Okay. So ca ŋäc mi ciɛn ɣɔn. Information mɔ ja thi̱n, ba lul, lo̱k nɔ bi na la thɔk. Ɛn ko kum ni ciaŋ ci na la lɛ thɔk. Ciɛn. So na mura ja te thiek kɛ area ni rɔ ni, I think. Yeah. So mi jɔɔc ɣöö dɔ̱ŋ, mi jɔɔc ɣöö la lul thilɛ mi dee mi lat ɣöö nɛmɛ cäŋ ca na näk kiɛ mi na näk mi na. Cɛ na rɛ jɔɔc nɛmɛ tëë ni di ci ca näk guamɛ nɛmɛ. Yeah, kɛn ti kɛn ci kɛn a lar dɛ, kɛn ni cua na cua kɛ target. Kɛn la ŋa̱c di ca na ca kɛ target kɛ nyɔk ŋu wa yɛn Nuɛri kɛ jɛ mɔ. Jɛn question dan ti ni dial kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ram la rɔ na wä i̱ ka̱n a target ko ci kɛn a jiök mɛn ruac ca lat kä social media kɛn ci thuɔk. Kä jɛn ɔ yɛ bap jiök yɛ kɛn warɛgak bi nyɔk gua̱r ni wä i̱ yɛn ɛn SSPDF bi na target ɔ. Ɛnɔ. Ɛ ba yɛn ɛ kɛn. Kä jɛn ɔ lɛl kɛn wä lɛ wä yɛn i̱ ca Nuɛri ca kɛ yɛn ci mi ku lat ni wä ka thiec right now. Which means that ala information dial ca kä lock up kɛn ci kɛn go̱r ba ŋa̱c ni ti kɔ̱kiɛn. Kui̱ kɔn mi lɛ rɔɔdɛ mɔ, 'cause ɛn place kɛ li wa ca jɛ secure already. Ca SSPDF ca jɛ deployed. Which means that ti kɔn kɛ Nuɛri right now ɛn wi̱ni mi ti ci gäk thi̱n ti ca ruac mɔ, ruac thuɔ̱k ca jɛ jek. Kɔ mi ji̱n gui̱i̱k ɛn ɛ dial kɛ ji̱ ka̱ny dial thil ruac mi gɔaa mi lat kɛn mi dee kɔn mi ŋa̱c kɔn Nuɛri kɔ̱kiɛn ɛ tinɛ. La kɔn kulɛ bi na jiäkni little mi tɔt, little information. Banɛ jɛ kulɛ bi na analyze. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ la thuɔ̱k thɔŋ mi. Kɔ ɛn information la wial Kenya jɔk yɔ nyɔk yɔ. Ci jɔk mi gɔaa ci lat ɛlɔ̱ŋ. Thank you, brother. Yeah. So jɛn di jɛn di thin ni mɔni. Okay, okay. So nɛ mɛ cɛ la jɛn ko ci kɔn mɔ ci kɔn liŋ la thɔŋ mi kɔn Nuɛr ba ran la lɛr ko ti kɔn ni di ŋuan ti gua̱t dɛp kɛ. Ni di kɔn ti gua̱t dɛp kɛ mɔ la go̱r nɔ ba ŋa̱c jɛn ɔ aŋu mi lat kɛ mɔ gua̱t dɛp kɛ. Ɛ safe wala ci safe. And thank you, Aban Anyɔk, Aban Key. Tëë kɛ mi gua mi ci lar nin gua̱th i̱ dan mi ŋut Gat Macar ŋut a raar. Cɛ tekɛ nɛy ti ci jiɛn ti ci wä lɛt kɛ dap, right? Kɛ guic kɛn ni wä cɛ tekɛ ŋu, ci piny tekɛ mal. Mi nyuuth ɔ, these are the people kɔn ca target kɛ wee dan kɔ understand kɛ jiɛn tɛ ko mi cɛ tekɛ nɛy ti la thuɔk ti ci ŋa̱c ni wä ci mal cɛ ben. Ɛnɔ, kä jiɛn ca Doctor Riek Machar ca jɛ lɛ yiɛn. Mi mean that ti kɛ gɛk ɛn wanɔ. Kɛn duɔp dan kua na mislead kɛ jɛ bɔ, kɛn kɔn ti kui̱ Kiir Mayardit. Ɛn ɔ lat kɛn ɔ thilɛ Riek, thilɛ civilian mi go̱r kɛ, kɛ yɔ ba na ba kɔ target in the end. So nɛ mɔ, indeed nɛ tɔ cikɛ cuc la thuɔk. Anyway, thilɛ Riek ti dial kɛ nyuŋ Kuɔth dɔŋ bi Kuoth kɛ kam raar gua̱a̱r dan cakɛ yɛn thin ɔnɛ. Riek mi di̱i̱t ɛlɔŋ bɛ jɛ. Bɛ jɛ ɛlɔŋ. Ti rar diɛn mi dee ruac kä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Big 90 ber kɛ mal, Big 90 ber kɛ mal. Ŋa ciaŋ. Yeah, yeah. Ci nɛ jek ruac nɛ, okay. Mi nɛ ti ruac nɛ kɛ kui̱ jɛn kor kal tanɛ mɔ. Ta̱a̱ ɛ danɛ ci na ca na näk kɛ jɛ kɛnɛ duɔp danɛ ca Nuɛr ca kɛ yɛn kɛ jɛ. Kä lat kɛ jɛn ɔ kɛn thilɛ Nuɛr ya target kä tëëkɛ Nuɛr kɛn kɛ yɛn jɛn tɔ kukɔn thinɛ tɛ mɛ ŋam ti kɛ ŋɛny mi rom. Ci dee man dan na van cɛ ruac mi gua cɛ lat. Jɛn ŋa̱c jɛ area mɔ kɛ limɛ lɛ rɔɔdɛ. Ko ŋäcɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ te kɔn kɛ naat lɛ thin la thok. So mɛ te riɛk mi ci tuɔɔk mi that cɛ tuɔɔk kɛn nɛ kɔn ca la do̱ ca yiɛn. Ti ca la do̱ kɛn i̱ ci kɛn kuak kual kɛ cɛn ko̱rɛ dan. Cɛn ko̱rɛ dan leny ram ni rɔɔdɛ kɛ cok ɛ ŋa dee go̱r ɔ te kuak ram dee rɔ kual ɔ nɛ. Jɛn mɔni ci naal ɛ gɛy ɔ nɛ. So ca lɛŋ ruac mɔni, but then kan tekɛ more information about that. Yeah, cɛ liŋ ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ca na cak näk kä jɛn that area. But ka̱n tekɛ ŋi̱c mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛr däk ri thi̱n. 'Cause ŋän ruɔ̱t jɛ yɔ ram pith ro̱l buny, but ɛn gua̱c ci Nuɛr ci riɛk jek thi̱n ɔ. Mɛn ba dara include kiɛ dee käbi riɛk dee mɛ riɛk ci Nuɛr mɔ ci jek nɛ. Dee lar thilɛ ba lar thi̱n ɛn te, 'cause ka̱n luɔt duɔ̱ɔ̱r ka̱n ŋa̱c kiɛ thilɛ information. Thank you. General, lar kɛ la mi kɛn, of course, tëë ti ŋuan ikɔn ka liŋ la thuɔk. Unless ci rɔt ci Nuɛr kɔkiɛn kɔn di gua̱diɛn ci kula, ci kɛ kula kɔn ca kiɛ ci kɛ liŋ. So, correct mi nan ci lat. So mi cit kɛ nɔmɔ, go̱r jɛ bi kɔn dial wi̱dan ba ti cuŋ kä mɔni, kɛ ŋa̱c kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Right now, mi cɛ tëë riɛk mi ci tuɔɔk kä South Sudan, la kɛ wi̱i̱ ji̱ kɛ mɛn ji̱ ro̱l buny kä Ethiopia. La kɔn in fact, la kɔn bi na ji̱ kɔn dial kɔn di ro̱l buny. Ɛ jɛ la kɔn a go̱r banɛ riɛk ŋa̱c jɛ ni wec cɛ tekɛ mal gua̱th mi wala kɛn tekɛ mal. Kä tëë Nuɛr mi ca näk wala thil Nuɛr mi ca näk, ko kɛ Nuɛr kɛl tɔ̱ kɛn gua̱th mi kɛ kɛn gua̱th mɛn yɔnɛ. So ni thank you. Ci lɔcdä tɛth lo̱ŋ kɛ kɔn nɛy diaal kɔn ti gua̱th mi tëë ram mɔ mi dɔ̱ŋ dee ruac, ɛnɔ, ɛ kɛn kɔn wek kä topic dee diɛn, ɛnɔ, dee i̱ bi nhial. Dɔra goro dee riɛ dɔra gar kä kɔl tɔ guam wo ta wicar dɔr. Okay, okay. Wo dee, wo ta dee mathin. Tɛlɛ riɛ, tɛlɛ riɛ. Ya, ga dɔrana cieŋ ɛ dak wä mi cia bi yɛn. Ji̱n dɔran tämɛ. Ɛn cuɔcɛ bi na wä thin tämɛ. Ba cuc mi di̱i̱t kä diɛwä jɛ dɔ̱ŋ ba jɛn guudɛ. Ɛn ɣöö ba na näk kä ko̱r kaltan. Ɛ policy. Ɛ siasa jɛ näk naanä kä gat Bentiu. Ɛ policy. So duɔɔp daanɛ jɔc kɛ policy. Ɛ bänɛ gat kɔn ca näk bänä. Ci nɛ ciötkiɛn ci nɛ kɛ jɛ. Kä kɛ ŋa̱a̱ni ɣöö kɛn gat kɔn ca näk ci thil gat bul te thi̱n. Nɛy ti näk na ɛ siasa kam Taban Deng Gai kɛnɛ ŋa̱t kɛn wum cual ɛ Tut Kɛw. Ɣöö kɔn ba rɔ kɔn la thuɔ̱k garɛ. Duɔ̱ɔ̱p mi ɛ tuɔɔk gɔaa ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa kä bɛ cop lɔcdan ɛ gɔaa ni mɛ tuɔɔk ɛ di̱t. So wut mi cɔal i̱ Riek Biem ram mɛ naŋɛ kä Unity State. Ɛ wut mi cɔal i̱ Taban Deng Gai. Jɛ ram mɛ jakɛ ɣöö bɛ wi̱i̱ a kuɔr kä Unity State. So kä Taban tëëkɛ siasa mi lätdɛ. Mi go̱o̱r ɣöö dee te buɔ̱m kɛ jɛ dee nɛy ti cɔal i̱ bul dee kɛ käp dee kɛ la nɛɛkɛ. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱m jɛ kɛ tut kɛ wäni. Ja thil lät a force bä cɛ go̱o̱r ɣöö dee bul dee kɛ tekɛ liŋ kɛ garamɛ ni. Mɛ cɛ guic ɣöö garamɛ bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ wi̱c bul bɛ jek. And then ca Riek Bim ca woc ca nööŋ wut ɛ ci na nɛ kɛ mɛ ci na bar ni kɛ five squad. Mɛ na kɛ gal luaakɛ ni la ŋuny min tuɛl ca go̱o̱r ba loc kä Unity State. Ɛ näk ɛ wä ben ɔ ba na näk ɛ ko̱o̱r kal tan kɛ jɛ mɔni. Ma nɛy ti näk na kumɛ South Sudan. Ɛ kumɛ South Sudan ma jɛn wekɛ la wa wä na la wa näk ni nuääri la wa näk ni nuääri piny. Ɛ mi ca rɛl kɛn ɔ wa näk ni nuääri piny kɛ go̱r kɛ ba bi gat da̱r ɔ kɛ kɛn te siath kɛ ram ɛ i̱ jɛn cuŋ kɛl ɛ kumɛ. Taban ɛ jɛn i̱ ɣän cuŋ kɛl ɛ kumɛ ɛ gat ɛmɛn i̱ ɣän cuŋ kɛl ɛ kumɛ. Siath ɛ jɛ näk na. Ma ca wä la dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔ nak piny. And then ca näk ni kɛn jur kɔŋ tɔn ca nak piny. Nuɔ̱ɔ̱ri kualɛ bä käm kɛ jɔak ca la nak kɔ nak piny guɔ mi. Ɛn ko̱r kal tan guɔ dan mi ci wä guic yɛ kɛn a Jebel Suk la Jebel Market. A wä ni kɛ la Jebel Kujur thiek kɛ. Mi ca na näk piny ɛ kumɛ ay wä cɛ dee kɛn cɛ yieth kɛ kumɛ. Ba ŋa̱c ɛ wä ca nɛy ti näk nɛnɛ. Kä mi kɛ ɣal ti mäŋ na bä dee kɔr i̱ lot bä kum bä ni dee kɛ jek bä ni dee ŋa̱c ɛ wä kɛ ŋa̱a̱ni. Dee tekɛ i̱ blet mi gɔaa. Kä kɔ la dee mä te kui̱ kɛ ni näk na tɔn. Ma ni näk na mi näk na siasa kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ko nɛy ti go̱o̱r wä ni dee te liŋ kɛ ŋa̱t kɛ kuäär Salva Kiir. Ko ni da̱pan cɛ ɣɔn ko wä ni dee jiɛn jiɛn riak kä Jubɛ. Ko guic wä ni luny Gat Macar nyɔɔr kɛn diaal. Wä jɔɔc Gat Macar ba luny la thok. Ba käp kɛn diaal kɛn i̱ dee kɔn ko ca jiök kɛn ni kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ko kɛn go̱r kɛn nuɔ̱ɔ̱ri Taban go̱r dee wä wi̱i̱ kuak. Ca kɔm tɛ go̱r ɣöö nɛnɛ kɔm derɛ jek di̱t. Ɛ jɛn ɛ kul tek ɣöö ba Gat Macar ba yiɛn mɛn ɣöö ba Gat Macar yiɛn ɛ kɛn ɛ tɛ thäny kɛn ɛ wut cua lol nyɛ kiɛ. Guic kɛn ɛ tääm wä Gat Macar loc run. Kä ba guic wi̱c muɔ̱n ɣöö nɛ jɛn ca yiɛn ɛ baŋ kɛn gat bi wä kɔn. Ɛ jɛn jiɛn ɛ ma ca jɔ di kul jiɛn di mɛ jɔ luɔny jɛ Riek Macar run. Ɛn duɔ̱p ɛ yiɛn jɛ run bia wä lat kɔ kɛn yɛn gat nuɔ̱ɔ̱r tɛ thäny. Mɛn dee kɔn ɛ walɛ ɛ siasa. Ciɛn ɛ jɛn ŋäc dee bi ŋa̱c ɛn ɔ mɛn nɛy ti näk na ɛ siasa mi tuɔɔk kam mɛn tiɛw mɛn i̱ ɣöö nɛnɛ te bi ko̱r wä kä ben tiɛw ɛ te mɛn ɛ kɛn ti kul tekɛ ti lär rɔɔkiɛn ti kun al näk ti te. Ɣän ko̱r te bɛ yiëth ɛlɔ̱ŋ te kä ben tiɛw. Jɛn gua̱a̱ tɔr mɔ dee ma thin ɔnɔ. Ta jɛn. Thank you so much, Kuat Scorpion. Kuat ci jɔw mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lat. Like mɛn ci lat kɛɛliw cɛ la mɛn daanɛ ca lat a ban. Cia ti gɔw cia kɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Thank you, 'cause again kɔn in go̱r kɛn ɔ ba liŋ. Sometime la lat ni läri ɛnɔ, dɔ̱ŋ thilɛ ni mɔ ti bi riɛt kä mɛn daan lɛ rɔɔdɛ la pek na kä mɛn daan ca lat ni wi̱ni mi kɛn ni kɔn ci report ci nɔŋ. Ci kɔn mɛ la reality ci kɔn a lat kiɛ ci kɔn a jɛ. Nhɔkä jɛ lɔŋ ɛnɔ right now ɛnɔ bi gan wɛr bi kɛn carin bi kɛn a thop. Ɛnɔ mi tëëkɛ report mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n go̱r kɛn ɣöö ba liŋ ɛna. Ɛ nɛy ti kuan kɛn a la nɛy Jebel Iraq ca na näk thi̱n duundɛ ɣöö kuac kä mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö ɛ siasa mi nakä ni Nuɛri kɛ jɛ kiɛ wa go̱r nakä Nuɛri piny ca jɛ ŋäc. Mëë da̱a̱n ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ do ɛ kɛ ja̱a̱ŋ nyieny ɔ kärɔ̱diɛn. Ɛnɔ gula ɣöö dɔ̱ŋ gua̱l Nuɛri go̱r kɛn jɛn ɣöö ba kɛ ɣöö nak piny ba cɛ kulɛ ɣöö kɛn. Kɛ ɣöö cɛ bi jɔɔc jɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö ŋu mi yian kɛ Nuɛri mɔ. So mi tɛɛr adiɛn mi der ben gua̱a̱th ɛmɛ, der ruac. Okay, ti kɔn kɛ nyimandan in the building, Queen of Nile. Queen of Nile ci ne recognize along, ti kɛ good speech ni ti gɔw along. Mi ti mi guijin ɔ deri lar kɔ, deri lar ni. Thank you. Walai cuɔ̱ŋ ŋa te ba tuɔɔk kui̱ Indian. Okay, okay. But anyways, di mi di jɛ lok lɔcdä ma di riet kulɛ yɛr ma pɛn piny agua. Okay, thank you. Lat kɔni, la duŋ kor kaltana ca na näk thin ɔ, ni di ca lat ni di jɛn bärɔw wä nhiam. Ca lat ni di jɛn bärɔw, and then ci kumɛ mɛn ti Kiir Mayardit thin lurɛ kɔŋ cɛ bi ruac ɛn wä kɛ ni jɛn diɔk di bakɛl. Ɛn ɔ lo cikɛ guɛl. Kä nɛy ti thi̱n thɔ̱ŋ mi kɛn nɛy ti 70 kumɛ Kiir jɛn kɛn nɛy ti 30. Ɛ nyɔk, mi kɔn bi kɔn yɔp bi kɔn bi cikɛ nɛy ti kɔn ca yiɛn kɛ Nuɛri. Ca yiɛn Nuɛri kä ca kɛ report ni ɣöö nɛy ti kɔn yian kɛ ti la Nuɛri kɛ Nuɛri Bentiu. Ɛnɔ i̱ yian kɛ looting i̱ kiɛ cikɛ kuak kɛn kɛ kual. Ɛnɔnɔ. But kun a lɛ wee nɛy ti ti kuak lɛ yiɛn di kä cikɛ part of mɛ naan tuɔk wän ko̱r wän teni ko̱r thi̱n. Ɛnɔnɔ. Which mean that diɛ wä jɛn ɔ tëëkɛ mi tuɔk in gua̱th mɔ mi kua cover ni jɛ kumɛ Kiir Mayardit ti ti kɛ gɔɔ yik na jiök ɛn ɔ yɛn ɛ. Cuarɛ naath cuarɛ kɛ target jiök ɛn SSPDF ɛ ram mi wut na target. Ɛnɔnɔ kiɛ wee nuɔ̱t target ram mɔ i̱ ba jɛ kɛp. Ɛnɔ kä kɛn tɔ̱ cikɛ na yɛn. Kukɛ la ŋa̱c i̱di kä kɛn thil nɛy ti a näk. Ko ci kɛ report thil ram mi ca näk min ca la social media kɛn ni ci thuɔ̱k thil Nuɛr mi ca näk kä lɛl kɛ naal jiök ɛn ɣöö cua Nuɛr target. A jɛn mɔ kä kɔn ɛ lat ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk. Nuɛr a näk ɛ la thuɔ̱k wala ka̱n kɛ näk kɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔd mi lɛl Nuɛr lɛl lɛ wä yiɛn kɛ jɛ mɔ. Okay. Nɔmɔ ɛ information mi guɛl kä kɛ kɛn kärɔ̱diɛn. But kä nɛy ti kɔn ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä kɛ kä underground, kä on the ground, kuayɛ verify kɛn ɛn ɣöö mëë tuɔɔkɛ. Jɛn ɛ dispute mi te kamädiɛn kɛn kärɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kärɔ̱ ni wä. But nɛy tëë kɔn tëë ci ben kɔn path ni kɛn tëë ci ruac ɛ te kɛ ɣöö naan ni kɛ ji̱ IO ti tɔ Nuääri. Kɛ agenda mi nan mi tekɛ kɛ la ɣöö ciɛ gua̱a̱m mi ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n cäŋ tuɔɔkɛ kɛ kɛn kärɔ̱diɛn. Ba go̱r ɛn ɣöö ba ciötdä Nuäärä ba nyɔt. Bɛ kulɛ cär mi tɛkɛ fursa mi tɔɔt mi nan mi ma ko̱riɛn kɛn kärɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ jiɛ gua̱a̱th mi käp bɛ rɔɔdɛ thi̱n. Inɔ mi larɛ jɛ nɔnɔ dee kɔn ɛ naŋ kɛ example of 91. Kɛ duŋ 91 mëëdan Gäräŋ ɛ jɛ ram ɛ näk naath kɔn ɛ jɛ tuɔk ni rɛy Gaa-jaak ɛ näk naath. Ni kɛ 89 ni. Ni kɛ 86 bɛ ben kä 89. Bɛ ben kä 90 mëë jɛ ni mëë jiök ɛ buɔ̱ny ɛn ɣöö kɛn gaat Nuääri tɔ̱rɔ̱ tɔ ci put ro̱l buny tɔ. Gɛn ni kɛ yiër. Mëë cɛ kään ka̱n jɛ liŋ ɛnɔ mɔ cu ŋut te thi̱n. Cuɛ lɔc na ben waŋ mëë jɛn nyɔk rɔɔdɛ loc kä rɛy Nuäärä wɛ na wä nyɔk näk. Mëë ba kulɛ kap ko̱r ɛ lɔc. Mi ci wee wee kɛ kɛn tactics ni kiɛn kɛ te te thi̱n. Blame ɛn ɣöö ba ka̱m raan. Ku te ko̱r ci te ko̱r ba go̱r ɛn ɣöö ba ka̱m ji̱. Kɛn kärɔ̱diɛn cikɛ nyieny piny cieŋ. Kɛn ji̱ Awil kɛ Warrap State ni rɛy cieŋ, palɛ Jabal Iraq. Cikɛ nyieny mëë cikɛ nyieny ɛn ëëdan cu kɛ wä nɛn ɛ ci Nuäär. Ɛ IO nɛ yɔt mac. Dhɔr mɔ dhɔriɛn. Mi thilɛ Nuäär mi te rɛydɛ. Cu thäkdɛ bä la mëë pay rɔ̱diɛn näk. Ɛn ɣöö Nuääri ba kɛ targeted. Cɛ pay tuɔɔk. Nɛnɛ ti na luaaɛ. Kɛn gaat ti kɔn ti ku disappear ni ciaŋ kɛ gaat Nuäärä rɛy Jubɛ. Ɛn gaat ti kɔn ba ni unknown gunman kɛ gaat Nuäärä. Guɛl kɛ kɛ mäth ɛ jur. Tɛkɛ riet mi ca lat ɛ wut ja̱a̱n cɛ wä yɛn Nuääri ma näk yɛn rɔ̱dun yɛn kärɔ̱dun ɛ nyiekun bi nɛy kɛ kuɛn kɔ yɛn näk yɛn wunikun thilɛ yɛ wuni. Te ba nyiekun kuɛn ba kɛ kuɛn kä yɛ. Ba kɛ population ba jɛ kulɛ dap kɛ nyiekun. Bia kulɛ ŋot kɛ mi tia underneath us. Latdɛ jɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Mi ci wä guic jɛ, it's coming to pass. Kɔ te nyi Nuäär ti ŋuan. Bi raan jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba kuɛn ɛ juɔ̱r. Mɔ mɔ ja̱ŋ. Kä ram mi wɛ ɛn gaat ti wɛ wä dieth ca kɛ bi col Nuäär. It's an agenda. Cärɛ mëë ca lät kä nɛy ti ca̱r a liŋ li̱th. Ɛn ɣöö bɛ race du bɛ erase. Bi kul la minority. Mi guic ɛ ji̱ cärɛ mi bum thokdu. Ka Nuäär ti kɔn yian kɛ ca kɛ yiɛth ɛ ko̱o̱t tɛkɛ duer ma ca lat däkɛ. Yian kɛ kɛ as part of ŋu agenda mi nan, cause mi wek kɛ wä disappear ɛ si jiɛni. Kɛ mi wa kɛ wä naŋ ko̱o̱r ca kɛ bi naŋ ko̱o̱r. Ala ŋa̱ni ala ja̱a̱ŋ ba naŋ ni Nuäär bɛ wä nyieny kɛ Nuäär. Gaat tɛ kual kɛ rɔ̱diɛn kä Köpɛ ri̱wdiɛn ti ŋuan kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛn ri̱wdiɛn ti ŋuan kɛ gaat Bitiɛw. Tɛ ka̱p kɛ kä Jubɛ. Tëë thop kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti puɔ̱ny ti tɔ puɔ̱ny Nuɔ̱ɔ̱ri bi raan wä gaat tɛkɛ gaat ti bi wä ji̱ kä area mɛ kä kɛ diaal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn kä rɔ̱dan thop ni rɔ̱dan kɛ mi̱eth. Ɛ kɛn di̱t kɔn kɛ di̱t kɔn ca la̱t ca lo̱k ɛ kɛn puɔ̱rɛ dan ɛ la pur kɛ na ca la̱th piny mi cɛ kɛ easily ɛn te di mɛ ɛn jɛn com ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɔ bi dämuɔɔrä biɛ kɔa. Then ɛn ɔ bi dämuɔɔrä biɛ protect. Then ɛŋu kulɛ kui̱ thi̱n ca kɔn kɔn ɛ nɛy dan di kä Nairobi. Te ri̱wdiɛn tɔ gua̱a̱r te di̱t. Te ri̱wdiɛn te gat ko̱o̱t dia̱ŋ te rɛydiɛn. Kä kɔkɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kärɔ̱dan. Yɛn gan ni bä den ɛŋu kui̱ thi̱n cär mi ca lar mi nan ɛ dämandan na kɔat. Töny ni gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Buk Nathir den jɛ kui̱ thi̱n di töny ni gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö ji̱n ɣä wer kɛ bi wä bo̱k. Mëë ka buk ni Mayɔm ɛlɔ̱ŋ wi̱ciɛ ɣöö ca lo̱k ɛ gari Mayɔm ɛ thany kɛ jɛ kɛn. Mi ka̱n jɛ lo̱k ɛ kɛn Mayɔm dee buk mi ca thany. Dee buk cär kɛ Nathir, dee buk cär kɛ Pangak, dee buk cär rɛy lɔkä. But kɔn banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cio̱kiɛn jäl kɛ kɛ kɔn. Ni ti kɔn ram mi nan bi ben kä ji̱ dɔl ɛ tok kɛɛl kɛ ji̱ ben i̱ jiök kɛn kɔn ɛ kɔn ɛ tɛɛr kɔn ɛ cuɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kä run kɛnɛ muɔl ɛ bɛ jɔk ɛ wä riet ji̱. Kɛ ɣöö ca tetdɛ ɣöö mä tɔt. Dɔ̱ŋ ni tɔt nan ca lɛ ɣöö jek bɛ wä bɛ cɛ bi wä la jɛn gua̱a̱dɛ mɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ. But how can we prevent this stuff? Go̱r nɔ banɛ kɛ ŋi̱c ni rɛy riet ni kɔn ni nɔ ram ɛ bɛ ben diet ni laat na raar. Ko bɛ kɛ wä use kɛ kɔn ni run kɛ muɔlä. Ko tɛkɛ wut ila dɔŋ lɔcɛ bɛ wä ŋän bä li̱w kɛɛl kɛ ciɛ ma̱a̱ri kɛ wut nan bi lɔcɛ dɔŋ bɛ wä ŋän bä li̱w kɛɛl kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Ɛn ni ɣöö ɛn ni ɣöö mɔ kakɛ nɛ kɔn ti ŋuan ti la kɛn ɛ jɛn ɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ mi latkɛ thok duël kɛɛl. Kä cieŋ ka̱m kɛ jɛ raar ɛ nɛy te jiɛn da̱a̱m bä kɛl wi̱i̱ ŋuan. Mi dee wä mɔ kumɛ kä thilɛ kumɛ mi la ku targeted ni ram kɛɛl. Mi bi wä ŋän ɛ ŋän kumɛ kä pälɛ duɔth naath. Kä ciɛ wä pälɛ duɔth naath mi guic kɔn nɛ jur näkɛ kɛ. Ɛnɔ jur cikɛ ruac dualkɛ. Tɛɛt näkɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn yɛ lath kä front line. Ci kɔn wä ko̱r kɛɛl kɛ Nuääri. Mandar ni den jɛ kui̱c. Mandar budɛ näkdiɛn wäär kɛnɛ cäŋ. Thar Jubɛ mi nan budɛ duee kɛ kɛ mac. Kä cɛ la yɔt ni mac in tɔt la liŋ kɛ mäni mac in di̱t mi ci te rɛy Jubɛ. Ɛ nöö Nuäärä kulɛ yiëëth kɛ jɛn ɛ kualɛ ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Nuäärä yiëëth kɛ jɛn. Kɔn gaat ti tuan ti rii ti cɔɔl kɔn rɔɔdan ɛ do̱ri wi̱c ca̱r. Go̱o̱r rɔ banɛ ca̱r ɛ bum. Duɔth kɔn cikɛ jäl kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ nöö pua̱nykiɛn ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Lo̱ckiɛn ɛ go̱o̱li. That will be my last advice. Thank you, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ. Nyimanda, ni Queen of Nile. La speech ni kukɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ nuak ɛlɔ̱ŋ lanɛ go̱o̱dɛ i̱ cu liŋ ɛ lo liɛŋ kɛ mɛn i̱ yɔɔk, of course. Kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, and I like them, of course. Kɛ ti gɛr kɛ na. Kɛ speech ti gɔw ti dee dor, dee ji̱ naŋ nhiam, kä bi kɛn a naŋ nhiam. Ram mi liŋɛ, bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö you are leader. Ni ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn ti gɔw. Cɛ nɛn mandan, ni kɛ speech nhiam ci lat mandan. You know, cɛ yiɛth ɛlɔ̱ŋ la lar kɛn, but it's good things. So thank you. Right now, diɛ jɛ banɛ live video, banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ ɔn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ rɛ mi ci tam dan, cɛ wee, cɛ lɛl ni mi dan rɔ dee gɛk kɛ jɛn 3:30 right now, ci luɔth minute 1 kä ruaadɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dämaar diaal kɔn ci ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dämaar diaal kɔn ci ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Ɛn guay, ɛn banɛ nyɔk kɛ jek yɔm mi cɛ kɔn ti kɛ gua̱a̱th, you know, lan wä wakä live ni tha̱a̱ŋ na cɛ na kan kɛ jek ma dan, ɛn go̱o̱rɛ jɛ dee wä thi̱n kan na wä jek. Ɛn cɛ lam mi guay, ɛn banɛ jek yɔ. You know, mi tëë ram mi dee duɔl lar kɛn kɔn dɛk piny, dee rɛy lar. Kä mi thil ram mi dee duɔl lar dee yɔ gɛn kɛ jɛ pa. Mɛ dee mat thin a ram mi tɔt kɛ kui̱ ŋa̱t kä. Kui̱ dee manan dan wä lɛn nɛ tɛnɛ kɛ tuɔk kɛ tuɔk tɛnɛ dɔŋ ci nɛ nuɔni ci nɛ kɛ jek. Ɛ ruɔdɛ na bi diɛɛr kɛ kui̱ dhuaarun a jɛn duɔɔp dan bi jɛ mi jiɛn. Bi dee loc gua̱a̱r tɔt ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi diɛɛr kɛ dhɔrun guic tëk kɛ te ciɛ muɔr thi̱n. Lazim ɛn gua̱a̱r mɔ lat kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɔnɔ ɛ cäŋ thil li̱p puɔn dee ŋua̱a̱ŋ biɛ bä cäŋ wi̱i̱ wur ɛ kɛ cɛ wi̱i̱ nyuur gua̱a̱r nɛn kɔn ɛ tɛk puɔn. Bi mi lɛ rɔɔdɛ di dee liŋ. Kɔn mi dee thop kɔn dee thop mi kɔn wun ɛnɛ can diɛɛr kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r. La do̱r an ɛmɛ. Ji̱n ma cäŋ ɛmɔ mi wi̱i̱ pel bä pel bi kui̱n bä pel bi däma nan dɔ̱ŋ bä pel run. Ŋa kua ŋa̱c wun ɛ do̱r mi cual nuɔ̱c kɔ luth ɛ. Kɔ gaat kɔn bi ben dɔ bi ben kɔn ran tɔ̱nä. Bi ku buɔth kɛn ɛ thil mi bi thok bi ran la̱t. Kɔ yɔ wac wun ɛ bi lɛm la̱t buɔ̱m bi la̱t buɔ̱m thil i̱ boc. Kɔ mi wi̱i̱ wä ri̱t ba ji̱ wun ɛ kä mi guur lɛl ni thil mi ca mi jiɛŋ wi̱i̱ tuɔk kä jɛ. Ma ji̱n bi ku nhɔk bä kɔ ci guur ci buɔth jɛn buɔth mɔnä. Wun kɔn ca rɔ kɔn käp a bum. Ca dɛ ŋa̱c ɣöö do̱r tä a kɔn bi waŋ dɛ lɛ bum. Mo̱o̱ kɔn pil ba dɛ ŋa̱c ɣöö nɛ mäni ka̱r an dɔ̱ŋ mɔ cɛ riɛw. Ci kɔn thɔl do̱r cual mi wi̱i̱ muɔ̱n mɛ dɛ do̱r wi̱c kɔn tɔ ba riɛw thi̱n thilɛ gua̱a̱ bi kɔn ku jäl piny thilɛ kɔn gua̱a̱ kɛl mi ci kɔn rial kä. Jɛn gua̱a̱ dee thok ɛn tɛ wa̱a̱ ta̱a̱ thi̱n tɛ cien tɛ South Sudan kä cien tɛ Ethiopia. Kä jɛ kɛ kɛ ni̱ön. Ɛ ɣöö diɛɛr kɛ ɣöö nɛ do̱r ti do̱r ŋa. Ji̱ ran mi ŋäc ji̱ rɔɔdu ɛn ɛn ŋa ma do̱r biɛ ŋa̱c do̱r ŋa. Thank you. Jɛn gua̱a̱ tɔn dee ma thɛn. Agua, thank you. Ɛn bi kɔn diaal tekɛ mal ban lɛ ji̱ kä yɔ. Okay, Ramadan a jɛn dɔŋ dee cop yɔ diɔ jɛ ala tha bärɔw kiɛ tha bädäk kiɛ tha bäŋuan dhin bä ben kɛ gua̱a̱th tɔt yɔ dɔŋ dee nɛ wä jɛ wä dee nɛ wä ruac yɔ kiɛ dee nɛ wä muɔŋ bä. Ɛn ca mi gɔaa ci rɔ dan tɛth dämaar diaal kɛ nyiee maari. Ɛn ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ kä ta̱yɛ kɛ mal guäni kun diaal i̱ yɛn thi̱n. Ɛn bia te mal. Thank you, brother. Bye, man. Thank you.